ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Hulyo 30 tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Karon sa madalaguan kag mga nagapauna sini nga mga balita, pila ka mga kooperatiba sa syudad ginakwestiyon ang suspension sa public modernization program sa gobyerno bangod nga malapit na ang eleksyon. Ano karon ang sistema, ano karon ang plastada sa nagligan to nagamurugot? Now, sa aton sini nga mga kabumbo nga kunugin patuman nga gindali-dali kag gaduway kasubong gaduway gintunan ining public modernization na program, pero subong iya anay kay suspend bangod niya ang mga opisyal na gid sa gobyerno nagapahayag sini nga way mapreparahan, way matunan sa Mayo. Damo naman ang nagapamalabag. Sa dugang pa nga mga balita, ang Iloilo City Traffic Management Unit pabor sa kampanya sa kooperatiba sa sining modernisasyon. Sa pihag ng bahin na Panua Mayor Jerry Treñas, ginpatag nga ayuhay na ang ilang relasyon sa Civil Aviation Office mga biyan o rining head kag ginako nga nayawan sila pangita sa 190 million pesos nga budget para sa Iloilo Terminal Market or Iloilo International Airport. Mga terminal market manyakon man. 190 million pesos ka budget para sa Iloilo International Airport. Samtang Coast Division of Iloilo mga-deploy sa dugang nga mas sobra nga isa kagatos ka mga manunudlo. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Government naka-release na sa 3.9 million pesos nga financial assistance sa mga local government unit sa idalom sa African Swine Fever Program. Kag duwa ka estudyante na bungguan sang pick-up samtang nagatabok sa pedestrian lane sa diversion road Mandurriao. Pedestrian lane na ginabungguan pa. Ano ang plastada sini? Amo ni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries sa 1-2 kun sa swerte sa palengke. Promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa aton siniya nga mga kabombo, Martes na kita subong sining adlaw. Damo pa sang tiyempo, damo pa sang tion, damo pa sang inadlaw para iya nga makahimo kamo sang tuman kadamo sini iya nga entries. Kag ihulog nyo diri sa Dropbox Center or Dropboxes sa stasyon sa Bombo Radio kung sa mga Dropbox Centers sa palibot sa syudad kag subong man sa mga kabaruhanan sa probinsya sa Iloilo. Hulog lang sa mga Dropboxes ninyo kay 7 million nga kasya siyahan in total prices nationwide ang magaulan subong nga tuig, subong nga tiyempo sang tagululan sa panibago nga promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kung ano ang dugang nga mga detalye, paano makabasakop, ano nga mga produkto dapat sining tipunon, magtutok lamang sa Bombo Radio Iloilo, kaya aton sining pagapatpaton. Detalye sa madalakuan kag mga nagapauna mga balita lokal, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo,
May isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. binigyang diin ang pagsusuri muli sa alyansa ng Pilipinas at ng Estados Unidos, particular na sa West Philippine Sea at Indo-Pacific region. Ang Amerika naman naggalok ng tulong sa Pilipinas para yan sa pagbangon ng ating bansa matapos ang pananalasan ng bagyong Karina at Habagat. Isang interagency task force binuo naman para tugunan ang Bataan oil spill mula yan sa lumubog na MT Terra Nova. Itong oil spill hindi na raw aabot sa baybayin ng National Capital Region ayon naman sa Philippine Coast Guard. Ang China naman inakusahan ang US at Japan na gumagawa lamang ng imaginary enemy. Ang Office of the Solicitor General kinumpirmang humiling ang International Criminal Court na makapanayam ang 5 dati at aktibong Philippine National Police official na sangkot umano sa pagpatay sa war on drugs. Sa international news naman, si dating US President Donald Trump uupo sa isang victim interview ng Federal Bureau of Investigation kaugnayan sa assassination attempt laban sa kaniya. Abangan din sa ating Paris Olympics update, ilang mga basketball powerhouse team nakatakdang magharapan ngayon pong araw sa Paris Olympics. Ulat naman mula sa lalawigan, mga mangingisdang apektado ng oil spill sa may Limay, Bataan, naabutan na ng tulong ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 3. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muli pong binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsuri sa alyansa ng Pilipinas at ng Amerika, particular na sa sitwasyon sa may West Philippine Sea at sa kabuuan ng Indo-Pacific region. Ipinunto ng Presidente ang kahalagahan ng pagiging bukas ng komunikasyon ng dalawang mga bansa. Nasa Pilipinas ngayon sina U.S. Secretary of State Anthony Blinken at U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. Ngayon pong araw yan para dumalo sa 2+2 meeting. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang mapag-aralan at muling masuri ang alyansa ng Pilipinas at ng Amerika hinggil sa sitwasyon ngayon sa may West Philippine Sea at sa kabuuan po ng Indo-Pacific region. Naniniwala ang Pangulo na magkatugma naman ang tugon sa mga usaping ito ng parehong mga bansa. Sinabi pa ng Pangulo na lumakas pa ang kanilang alyansa at partnership ng Amerika mula sa mga aktibidad na magkasamang ginawa ng parehong bansa sa mga nakalipas na buwan, kabilang na ho rito ang trilateral meeting na ginanap sa Washington kasama ho dito noon ang bansang Japan. Ayon pa sa Pangulo, masaya siyang makita ang dalawang Estados Unidos o mga US official sa gitna ng anyay interesenteng sitwasyong pampolitika doon po sa Estados Unidos. Nalulugod-an niya siya na nahanapan pa ni na Blinken at itong si Austin ng oras yung pagbisita ho nila dito sa Pilipinas. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. To our visitors from the United States, Secretary Tony Blinken and Secretary Lloyd Austin, for the 2+2 meetings that we are going to be conducting. Welcome back to the Philippines. And I'm always very happy that these communication lines are very open, so that all the things that we are doing together in terms of our alliance, in terms of the specific context of our situation here in the West Philippine Sea and in the Indo-Pacific, are continuously examined and re-examined. So we are agile in terms of our responses. But we are very happy to see you once again. I'm a bit surprised considering how interesting your political situation has become back in the States, but I'm glad that you found the time to come and visit with us.
Bahagi po yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay po ng pag-welcome sa dalawang top secretaries ng Estados Unidos. Nagalok naman ng tulong ang Amerika para sa pagbangon ng ating bansa matapos ang pananalasa ng Bagyong Karina at Habagat. Ginawa ang pahayag nga sa pagbisita ngayong araw ni na U.S. Secretary of State Antony Blinken at U.S. Defense Secretary Lloyd Austin sa ating bansa, kung saan personal na ipinarating kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanilang pakikiramay at pakikidalamhati na rin para sa mga Pilipinong nawalan ng mahal sa buhay at mga ari-arian bunsod ng nagdaang Bagyong Karina at Habagat. Ayon pa kay Blinken, may tuturing na makasaysayan ang araw na ito dahil unang beses na punong abala ang Pilipinas para sa 2+2 Ministerial Dialogue, isang high-level engagement sa pagitan niya ng dalawang bansa. Isaan niya itong matibay na patunay ng pagiging matatag na relasyon ng Amerika at Pilipinas, kung saan saklaw ang malawak na usapin at layunin para yan sa pagpapahusay ng usaping pang-ekonomiya at seguridad. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni U.S. Secretary of State Antony Blinken. Thank you for as always, the warm welcome. I bring you greetings from President Biden, Vice President Harris, along with Secretary Austin. We're very, very pleased to be here. Let me just start by sending our deepest condolences to all of the victims of the recent typhoon, and to say again, anything we can do to be of assistance, we welcome doing that. I think today is genuinely historic. This is the first time that the Philippines has hosted our 2+2. It's, I think, really evidence of a steady drumbeat of very high-level engagements between our countries that are covering the full range of issues and opportunities that bring us together, not only security, but also economic, and we're truly grateful for this partnership. We look forward to a very good day with our colleagues and to further advancing the critical work that we're doing together. So thank you again for receiving us. Samantala, pinaabot naman ni Austin ang pakikisimpatya at binigyang diin sa Pangulo na hindi lamang magkaalyansa ang dalawang bansa, kundi higit pa ay ang palaging pagiging pamilya ang turingan. Ayon kay Austin, magkapareho ang values ng dalawang bansa. May parehong interes at umaasang magpapatuloy pa ang pagiging magkatrabaho nila ng Pangulo sa susunod na panibagong 3 hanggang 4 na taong relasyon. Nakatakda namang lagdaan ngayong araw ang Military Intelligence Sharing Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, na lalagdaan sa pagitan niyan ni Blinken at Austin. Kasama na si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Secretary Gilbert Chodoro. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. On a warm welcome. It really is great to be back in country again. And also his offer of condolences for those who have been affected by the storm. I've said a number of times that we're more than allies, we're family. And it always feels that way when I'm working with our colleagues. We have common interests, common values. And so I think we've done a lot over the last 3.5 years to continue to strengthen our alliance. And we look forward to continuing to work with you and your team to move even further. But thanks for your leadership, Mr. President. Again, it's been a great 3.5 years, and I look forward to another 3.5 or another 4 in strengthening this relationship. Bahagi po yan ang pagtitiyak ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin sa commitment ng Amerika sa naisa nga pong kaalyadong bansa ng Pilipinas. Sa iba pang mga malalaking balita, bumuo na ng isang interagency task force para makontain ang tumagas na langis sa Lamao Point sa may bayan ng Limay sa may lalawigan ng Bataan. Ito ang kinumpirma nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos Jr. sa kanyang pangunguna sa pagpupulong ng Joint National Disaster Risk Reduction Management Council, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nitong Lunes sa San Fernando City, Pampanga. Ayon sa kalihim, minatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng concerned agencies ng pamahalaan para magbigay ng kailangang suporta para yan sa mga apektadong lokal na pamahalaan gamit ang mga aral mula sa mga nakaraan o karanasan noon sa oil spill sa nangyari sa Oriental Mindoro.
Binubuo ang naturang task force ng Department of Interior and Local Government, Office of Civil Defense, Department of Environment and Natural Resources, Department of Social Welfare and Development at Department of Health. Kasama din po dito ang Department of Transportation, Department of Science and Technology at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Kabalikat din ang mga provincial government units ng Bataan at Bulacan. Gayon din ang pamalampang lungsod ng Parañaque, Las Piñas, Pasay City, Manila, Navotas at maging ang probinsya ng Cavite. Tiniyak naman itong si Secretary Abalos ang pagsasagawa ng Interagency Task Force na mga konkretong aksyon at magbibigay ng regular report para ma-update ang publiko sa estado ng paglilinis at pag-contain sa tumagas na langis. Samantala, sa parehong joint meeting, sinabi nitong si Bataan Governor Jose Enrique Garcia na mula sa 24 na tangke ng industrial fuel oil ng MT Terra Nova, nasa 14 na ang nasalyuhan habang 10 pa na kailangan pong makuha ng Harbor Star na nag-deploy ng 2 vessel para isagawa ang salvaging operations. Samantala, sinabi rin ng gobernador na posibleng abutin ng hanggang 2 linggo bago matapos ang salvaging operation sa isa pang motor tanker na Jason Bradley na lumubog naman sa Mariveles, Bataan. Habang sa lumubog naman na MT Terra Nova, inasang matatapos sa loob ng 10 araw o 1 linggo ang siphoning ng langis at tuluyang maiahon ang lumubog na motor tanker. Ang naturang motor tanker ay naglalaman nga ng 5,500 liters ng diesel bago nangyari ang insidente. Doon pong araw yan ng Sabado. Samantala, hindi naman inaasahan na aabot pa sa baybayin sa National Capital Region ang tumagas na langis mula sa lumubog na motor tanker Terra Nova sa may Limay, Bataan. Ayon kay Philippine Coast Guard National Capital Region Central Luzon spokesperson Lieutenant Commander Michael Jan Encina, naobserbahan ng surveillance team na nasa timog silangan na ito o papuntang Cavite at Batangas ang direksyon ng oil sheen, kaya at hindi inaasahang papunta ito sa Manila. Bagamat hindi anya isinasantabi pa rin ang posibilidad. Isinagawaan niya ang naturang surveillance ng Marine Environmental Unit ng Philippine Coast Guard kasama na ang isang expert advisor. Una nang ipinakita ng University of the Philippines Marine Science Institute na posibleng umabot sa Metro Manila ang tumagas na langis mula sa naturang motor tanker. Naglalaman kasi ang naturang oil tanker ng 1.4 milyong litro ng industrial fuel oil bago tumaob at lumubog ng tuluyan noong Hulyo 25 habang naglalayag ito patungo sana ng Iloilo sa gitna ng masungit na panahon, kung saan nasagip naman ang 16 na tripulanting sakay nito habang isa ang naitalang nasawi sa insidente. Samantala, kaugnay pa rin po nito, magsisimula na ngayong araw ang siphoning operations na gagawin para sa langis na kargahon itong lumubog na MT Terra Nova kung mapapanatili po ang magandang panahon. Ayon naman kay Leonel Mujal Infante, siya pong tagapagsalita ng Porta Vaga Ship Management Incorporated, ang operator ho ng lumubog na tanker. Dati nang nakahanda ang team na magsasagawa ng operasyon, ngunit kailangan lamang anya na maging akma ang lagay ng panahon upang maisagawa ito ng maayos. Una na anyang nasalyuhan ang 12 valve ng naturang tanker, daan upang makontrol ang labis na pagtagas sana ng langis mula ho rito sa tulong na rin ng mga diver. Ayon pa kay Mujal Infante, magsisimula na rin ang insurer ng Terra Nova na magbayad ng compensation para yan sa mga kababayan nating naapektuhan ng oil spill. Una nang lumubog ang naturang tanker sa karagatang sakop ho ng Limay, Bataan noong nakalipas na linggo, habang nasa kasagsagan ng pagbahang dulot ng Bagyong Karina at itong pinalakas na hanging habagat. Ang naturang barko ay naglalaman ng 1.4 million na litro ng industrial fuel. Sa kasalukuyan, iniulat na ng ilang mga mangingisda ang namataang mga langis sa mga dalampasigan ng ilang mga probinsya katulad po ng Cavite, at nangangamba mga mangingisda sa magiging epekto ng naturang langis sa kanilang mga kabuhayan. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Coco Pimentel pinuri ang State of the Nation address ni Pangulong Marcos. Inisa-isa din sa plenaryo ang dapat na pagtuunan ng Pangulo. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo JC Galvez. Pinuri ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa kanyang kontrasona sa plenaryo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at naniniwalang naibigay nito ang kanyang best na State of the Nation address o SONA sa bansa. Bagamat naniniwala si Pimentel na naibigay nito ang pinakamahusay na talumpati,
Inisa-isa niya kung anong dapat pagtuunan ng pansin ni Pangulong Marcos. Inuna ng Minority Leader ang nararanasang pagbaha at climate change. Hinimok ni Pimentel ang punong ehekutibo na atasan ng Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways at iba pang tanggapan ng pamahalaan na ipost sa online ang pangalan ng mga contractors para sa flood control projects, kasama rito ang lokasyon, halaga at status ng proyekto upang malaman na rin ng publiko kung sino-sino ang dapat papanugutin matapos ibulsa lamang ang pondo ng taong bayan. Sa loob niya ng 9 na taon, na pumalo sa mahigit 1 trilyong piso ang pondo para sa flood control projects, pinakamalaking pondo na inilaan ay sa ilalim ng Marcos Jr. Administration na aabot na sa 557 billion pesos. Ano ang nangyari? Hindi pwedeng ipasa ang blame sa high tide. Kasi wala namang flood control project na pang low tide lamang. Hindi rin pwedeng ipasa ang blame sa rumaragasang tubig kasi hindi ba kasama na yan sa definition ng flood? In Metro Manila alone, the impact of poor flood management is felt. This makes us ask what exactly the Metro Manila Development Authority is doing with taxpayer money for flood control. In 2022, it was 1.4 billion pesos. In 2023, 351 million pesos. In 2024, 455 million pesos. Ang isa pang paksang binigyan din ni Pimentel mula sa 33-page speech ay ang sektor ng edukasyon. Para sa Minority Leader, ang sistema ng edukasyon ay dapat na i-calibrate upang mapabuti ang antas ng literacy, numeracy at critical thinking. I wholeheartedly agree with what the President said about education. The educational system must be calibrated to improve levels of literacy, numeracy, critical thinking, and problem-solving skills among the youth. I just want to add, by way of exaggeration, an idea to drive home a point about how and where we should prioritize when it comes to when it comes to education. If we only have 1 peso to spend on education, let us spend it on basic education. And in basic education, if we only have 1 peso, then let us spend it on reading. Isa pang paksang binigyan din ni Pimentel ay ang kalusugan. Bagamat binanggit ni Marcos ang maraming bagay tungkol sa kalusugan sa kanyang third zona, sinabi ng oposisyon na senador na makatarungan at tama lamang kung isa sa alang-alang na ang kalusugan ang inuuna ng mga Pilipino. Binigyang pansin ng senador ang dental health kung saan hindi niya narinig sa zona ng Pangulo. And when we talk about health, let us not forget about dental health. I never heard about dental health in the zona. I hope the DOH and PhilHealth, out of their own initiatives, can launch similar comprehensive dental health plans, packages, and benefits. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo Star Nation, binigyang diin nitong si dating Senator Leila de Lima na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang umunoy mastermind ng extrajudicial killings sa kampanya nito laban sa ipinagbabawal na gamot. Sa naging pagdinig ng House Committee on Human Rights, sinabi nitong si dating Senator de Lima na walang duda na si dating Pangulong Duterte ang mastermind dahil siya ang instigator at inducer sa war on drug killings. Si de Lima ay nakulong ng 6 na taon matapos nasampahan ng kaso kaugnayan sa ipinagbabawal na gamot.
Napawalang sala naman ito sa 3 kasong isinampa laban sa kanya. Ayon sa dating senador, ang drug war ay isang opisyal na programa ng gobyerno nitong si dating Pangulong Duterte na ipinatupad sa pamagitan niya ng Oplan Double Barrel, isang dokumentadong plano ng Philippine National Police. Ayon sa dating senador, ang mga hakbang sa pagpapatupad ng planong ito ay isang sistematikong pag-atake sa mga sibilyan at dapat na ituring bilang crimes against humanity at sa ilalim ito ng international humanitarian law. Sinabi rin ng dating senador na ang drug war ay unang ipinatupad ni Duterte noong ito ay mayor pa lamang o alkalde pa lamang ng Davao City gamit ang Davao Death Squad. Ayon kay De Lima, inorganisa ang mga assassination squad na binubuo ng mga pulis at umano'y mga sibilyan upang magsagawa ng mga pagpatay. Ang grupong ito ang tumutukoy sa kanilang papatayin gamit yan ang operasyon ng pulis o itong riding in tandem. Sinabi ni De Lima na ang mga dating miyembro ng DDS o ito yung Davao Death Squad na sina Edgar Matubato at Arturo Las Cañas ay nag-uugnay kay Duterte sa illegal drugs. Ayon pa rin sa dating senador, ang kanyang mga hakbang upang makapagsalita o mapagsalita itong si Matubato sa Senado noong 2016 ay nagresulta sa pagsibak sa kanya bilang chairperson ng Senate Committee on Justice and Human Rights at pagsasampa ng kaso at pag-aresto sa kanya. Itong si Las Cañas ay isa na ngayong testigo sa investigasyon ng International Criminal Court. Kaugnayan sa War on Drugs campaign nitong si dating Pangulong Duterte. Sinabi rin ni De Lima sa pagdinig na isinuwalat nitong si dating Senator Sonny Trillanes kaugnay ng dokumento mula sa International Criminal Court. Nagsasabing itong si Senator Bato de la Rosa ng Philippine National Police o dati hong Philippine National Police Chief noon sa panahon ni Duterte at ilan pang dating opisyal ay itinuturing na suspect sa investigasyon ng International Criminal Court. Iginit din ni De Lima ang kakulangan umano sa investigasyong ginagawa ng Pilipinas laban sa war on drugs. Batay sa isang ulat ng Malacanang noong 2017, sinabi nitong si De Lima na mahigit 20,000 na pagkamatay ang natukoy sa loob yan ng 16 na buwan. Pero 52 o 52 kaso lamang ang umano'y sinususugan ng Department of Justice, kung saan 32 o 32 ang itinuturing na sarado na. Isa ang nahatulang guilty at ang iba ay iniimbestigan pa lamang. Iginit ng dating mambabatas ang kahalagahan ng isa sa gawang investigasyon ng International Criminal Court upang mapanagot ang mga matataas na opisyal sa ating bansa. Kaugnay pa rin po nito kinumpirma ng Office of the Solicitor General na humiling ang International Criminal Court sa gobyerno ng Pilipinas para makapanayam ang 5 dati at aktibong mga opisyal ng Philippine National Police na sangkot umano sa mga pagpatay sa war on drugs ng nakalipas na Duterte administration. Ayon naman kay Solicitor General Menardo Guevara, natanggap ng Office of the Solicitor General ang naturang request mula sa International Criminal Court Prosecutor ngayon pong buwan ng Hulyo. Subalit iginiit nitong si Guevara na tuluyan ng kumalas ang Pilipinas mula sa International Criminal Court noong 2019 kaya't wala na itong legal duty para magbigay ng anumang assistance sa International Criminal Court prosecutors sa pagsasagawa nito ng mga investigasyon. Bagamat ipinunto nitong si Solicitor General Guevara na hindi pipigilan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga prosecutor sa nagpapatuloy sa paglilitis nito sa anumang paraang naisin ng International Criminal Court. Maariyan niyang direkta makapanayam ng International Criminal Court prosecutor ang persons of interest online o sa pamagitan niya ng phone o email o kung hindi man ay face-to-face na subjectan niya sa consent o pagpayag ng sangkot na individual. Sinabi rin ng opisyal na magsusumite ang Office of the Solicitor General na marekomendasyon nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa kahilingan ng International Criminal Court prosecutors laban o subalit hindi na nagbigay ng iba pang detalye ukol pa rin dito. Maalala na una nang isiniwalat itong si dating Senator Antonio Trillanes D4 na may 5 suspect sa investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs, kabilang po dito sina Senator at dating Philippine National Police Chief Senator Ronald Bato de la Rosa, dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde, Romeo Caramat Jr., Elizar Mata at Edelberto Leonardo. Samantala, inalmahan naman ng Beijing o China ang mga ginagawa umano ng Estados Unidos at Japan na lumilikha ng imaginary enemies o gawa-gawang kalaban para pasamain ang imahe ng kanilang bansa.
Ito ang naging reaksyon ng China matapos nga ang Tokyo Talks na dinaluhan ng mga matataas na opisyal ng Estados Unidos at Japan. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesman Lin Jian, hindi makatwiran na iugnay ang kanilang mga internal actions sa mga hakbang ng ibang bansa, kagaya na lamang ng Russia at ng North Korea. Pero una nang sinabi ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken at Defense Secretary Lloyd Austin sa kanilang Japanese counterparts na hindi dapat baliwalain ang mga aksyon ng China dahil nakikita ang pagiging agresibo nito maging sa West Philippine Sea. Para naman sa Estados Unidos, ang destabilizing action ay nanggagaling daw sa China, kung saan kabilang dito ang mapanganib na sea encounters at maging sa himpapawid ay ginagawa ng higanting bansa ang mga hakbang upang madisrupt ang iba pang mga bansa. Sa katunayan, maging ang nakakabahala daw na paggamit ng Chinese Coast Guard at ng kanilang maritime militia vessels ay pawang diskarte ng China na nakakapagpalala sa kalagayan ng rehiyon. Pero para kay Foreign Ministry spokesman Lin Jian, ginugulo ng Amerika ang katotohanan at nilalagyan daw ng mali siya ang sitwasyon bilang pag-atake sa kanilang panig. Kaya naman hindi raw mananahimik ang China sa mga ginagawa ng Amerika at Japan dahil labag ito sa kanilang mapayapang layunin at prinsipyo. Oras na natin 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nailabas na ng Department of Social Welfare and Development ang hanggang sa 977,560 na kabuang family food packs para yan sa mga biktima ng malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng bansa kamakailan. Ang mga ito ay dinala sa iba't ibang mga regional office ng naturang ahensya upang maipamigay sa mga residenteng apektado. Binubuo ito ng 422,116 na mga family food packs na ipinadala sa Central Luzon o dyan po sa may Region 3. Ang naturang rehiyon ay tumanggap po ng pinakamalaking bulto ng mga family food packs. Ang ibang bulto nito ay dinala sa may Calabarzon Region, Mimaropa Region, Bicol Region, habang malaking bulto rin ito ang dinala sa mga warehouse ng ahensya dito ho yan sa National Capital Region. Pagtitiyak naman ng Department of Social Welfare na magpapatuloy ang pakipag-ugnayan nito sa mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang agarang pagbibigay sa mga naturang tulong. Samantala, kaugnay pa rin po nito, nabawasan na ang bilang ng mga evacuees na naapektuhan ng nagdaang bagyong Karina na pinalakas pa ng bagyong Habagat. Ayon yan sa National Disaster and Risk Reduction Management Council. Mula sa mahigit sa 150,000 na mga individual, kahapon, nasa 108,000 individuals na lamang ang pansamantalang naninirahan sa mga evacuation center sa 13 mga rehiyon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kasunod nito, iniulat ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na sa kabuuan, umakyat na sa 4.8 million yung bilang ho ng mga individual o nasa 1.3 million na pamilya ang apektado ng pinagsamang Habagat at mga nagdaang bagyong Karina at bagyong Butchoy. Samantala, nagdagan rin ang bilang ho ng mga nasawi sa naturang kalamidad. Ayon sa naturang konseho pa rin, 39 o 39 nang nasawi. 14 rito ang kumpirmado habang 25 o 25 ang patuloy pa rin kinukumpirma. Naging matagumpay naman ang isinagawang earthquake at evacuation drill kanina sa lungsod ng Makati. Ginanap ito bandang alas 9 po yan ng umaga sa Makati Central Business District sa may barangay San Lorenzo, Bel Air at Ordaneta. Ang drill ay tumagal po ng halos 1 oras, ngunit may ilang hindi agad na nakabalik sa kanilang mga gusali kaya may mga kalsadang bumagal ang daloy ng trapiko. Ang aktibidad na ito nga ay naglalayon umano na palakasin ang kakayahan ng distrito sa pagtugon sa mga sakuna at emergency. Naging katuwang naman sa aktibidad ang Makati City Disaster Risk Reduction and Management Office, maging ang Makati Central Estate Association Incorporated, Barangay San Lorenzo, Barangay Bel Air at ang Barangay Ordaneta. Samantala, hindi nakikita ng Department of Agriculture ang pagtaas ng presyo ng bigas sa mga merkado sa kabila ho yan ng naging epekto ng malawakang pagbaha. Ayon sa tagapagsalita ng Department of Agriculture na si Assistant Secretary Arnel de Mesa, walang dahilan upang magtaas ng presyo sa mga panindang bigas sa bansa. Batayan niya sa monitoring ng Department of Agriculture, walang mga warehouse ng bigas na nabaha o napinsala sa naganap na pagbaha, habang patuloy naman ang pagpasok ng mga bigas sa pamamagitan po yan ng importasyon.
Bagamat may ilang mga palayan na naapektuhan, posible anyang wala itong agarang epekto dahil sa nananatili rin na mataas na stock ng bigas dito sa Pilipinas. Patuloy din niya ang paglilibot ng Department of Agriculture upang mabantayan ang presyohan at kabuang kalakalan sa bigas sa mga merkado. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang ginagawang assessment ng Department of Agriculture sa pamagitan po ng mga field office nito sa naging pinsalang iniwan ng nagdaang kalamidad. Kasama na ho rito ang validation sa mga lumalabas na report. Samantala, iniimbestigahan na ng San Juan City Government ang umano'y pagpapabaya sa mga alagang hayop noong kasagsagan ng pananalasa ng Southwest Monsoon o habagat na pinalakas pa ng Super Typhoon Karina. Ang mga naturang hayop ay naiwan umano sa mga animal pound. Batay sa inilabas na pahayag ng San Juan City Government, layunin ng investigasyon na hanapin ang sinumang responsable sa pagpapabaya sa mga alagang hayop at panagutin ang mga ito. Batay na rin yan sa itinatakda ng batas. Pagtitiyak naman ng lokal na pamahalaan, magiging mabilis ang investigasyon, magiging komprehensibo at transparent. Una na ngang kinundina ng Animal Welfare Group na Strategic Power for Animal Respondents o SPAR Philippines ang umano'y nangyaring pagpapabaya o tuluyang pag-iwan na lamang sa mga hayop sa City Pound noong kasagsagan niya ng pagbaha hanggang sa tuluyang nalunod at namatay ang mga ito. Ayon sa grupo, ito ay isang pagmamaltrato o sa mga hayop at pagpapabaya sa kanilang kondisyon. Kabilang nga sa mga inilabas na grupo na nakuha nitong larawan sa City Pound ay ang mga nakakandado pa na aso at mga pusa na tuluyan ng nasawi nga matapos na malubog sa tubig baha ang gayon din nasa cage na kanilang kinalalagyan. Meron na lamang tayong 28 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kay Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo at Senator Robin Padilla, maging sa mga Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police personnel sa mga kababaihan at lahat umano ng mga ordinaryong mamayan sa pagtugon ng mga ito sa panawagan nitong si Senator Bato de la Rosa ng voluntaryong pagtutulong-tulong para sa kanyang seguridad. Ayon sa pangalawang Pangulo, hindi na kailangan mag-ambagan ng pera para sa security niya dahil ang pagtatrabaho sa pamalaan at pag-aalay ng buhay sa bayan ay bahagi umano ng kanyang serbisyo. Tanging hiling lamang umano ng pangalawang Pangulo ay ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Wagan niyang payagan ang sinuman o anumang karahasan sa kanyang ina, asawa at 4 na anak, mapapersonal man o ituhoy sa internet. Una nang iniulat ng kahapon, hinimay-himay ng Vice Presidente ang umano'y kasinungalingan nitong si Philippine National Police Chief, Police General Romel Francisco Marbil sa mga pahayag nito hinggil sa pagbawi ng kanyang 75 o 75 mga security personnel. Sa inilabas na kalatas ni Duterte na mahabang liham para kay Marbil, binigyang diin nito ang pagtanggal nitong si PNP Chief sa kanyang security detail na isa raw hong political harassment. Bombo International News. Uupo sa isang victim interview ng Federal Bureau of Investigation si dating US President at kasalukuyang Republican presidential nominee Donald Trump kaugnayan sa assassination attempt sa kaniya habang nasa campaign rally sa Pennsylvania noong Hulyo 13. Hindi naman nagbigay ng petsa ang Federal Bureau of Investigation kung kailan isasagawa ang naturang panayam, subalit sinabi nito na isasagawa ang standard victim interview gaya ng ginagawa nila sa ibang biktima ng krimen. Ayon kay FBI Special Agent Kevin Rojek, na nais nilang makuha ang perspektibo ni Trump na kanyang naobserbahan nang mangyari ang pamamaril. Sa kabila naman ng umaapaw na ebidensya, blanco pa rin ang mga investigador sa motibo ng nasawing sospek na si Thomas Matthew Crooks. Samantala, sa inilabas naman na bagong impormasyon, nabunyag na namataan ang 20 anyos na sospek ng isang local SWAT team mahigit 70 minuto bago naganap ang assassination attempt laban kay Trump. Mas maaga ito kesa sa naunang napaulat. Lalo naman itong nakadagdag pa sa listahan ng security failures nang humantong naman yan sa assassination attempt laban sa dating Pangulo ng Amerika.
Kahapon sinabi naman ng FBI na naniniwala ang mga investigador na masusi daw na plinano ni Crooks ang krimen bago ang July 13 rally at nagsagawa ng significant efforts para itago ang kanyang mga aktibidad, kabilang na nga dyan ang pagbili ng 6 na components ng pampasabog. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalista si Bubu nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal? Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Paradyo Bombo! Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo, nakatakda pong magharap-harap ang 6 na basketball team ngayon pong araw, Hulyo at 30, sa nagpapatuloy na Paris Olympics 2024. Kinabibilangan po ito ng Spain against laban ho sa Greece, ang Canada against Australia at Japan against France. Ilan sa mga naturang team ay itinuturing na powerhouse team sa buong mundo. Kinabibilangan po ito ng Canada, Australia at ang bansang Greece na pawang pinangungunahan ng mga NBA stars. Ang Spain laban sa Greece ay nakatakda mamayang alas 5 ng hapon. Ang Canada laban sa Australia ay nakatakda mamayang alas 7:30 ng hapon o gabi. Habang ang Japan laban sa France ay nakatakda mamayang alas 11:15 ng gabi. Pawang mga oras po yan sa Pilipinas, mga kabombo Caster Nation. Ang Australia at Canada ay kapwa nagbulsa na ng tig-isang panalo, habang ang Greece at Spain ay kapwa nag-uwi ng tig-isang pagkatalo sa sa mga nauna ng laban. Ang 4 na team ay pawang nasa ilalim po ng Group A at pawang dumaraan sa kanilang unang mga laban. Samantala, ang Japan ay mayroon ng isang pagkatalo, habang nanatiling malinis naman ang isang panalo ng France na kapwa nasa ilalim ng Group B. Ilan sa mga NBA stars na magiging bahagi po ng 3 game ngayong araw na ito ay itong si Giannis Antetokounmpo ng Greece, itong si Shai Gilgeous-Alexander ng Canada, itong si Rudy Gobert at Victor Wembanyama ng France, at itong si Patty Mills ng Australia. Sa Japan naman ay pangunahan nitong si Rui Hachimura at ang big man na si Juancho Hernan Gomez doon sa may bahagi ng Spain. Samantala, kaugnay pa rin po sa mga kaganapan sa may Paris Olympics, natapos na ho ang kampanya nitong si Rafael Nadal sa Paris Olympics 2024. Matapos nga po siyang talunin nitong si tennis star Novak Djokovic. Sa simula pa lamang po ng laro ay pinamalas nitong si Djokovic na dominado niya ang laban at nakuha ang 6-1, 6-4 na panalo. Ito na ang tinuturing na huling laban nitong si Nadal sa Olympics at maaring tuluyan na siyang magretiro sa kanyang professional career o sa kanyang paglalaro. Uling nagkaharap kasi ang dalawa noong 2022 French Open at mula noon ay madalang na maglaro itong si Nadal dahil po yan sa kanyang iba't ibang tinamong injury. Samantala, balik tayo sa mga balita dito sa bansa. 5,000 pesos daw na chalk allowance ng mga guro matatanggap na ngayong linggo. Ayon po yan kay Department of Education Secretary Angara. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Matatanggap na ngayong linggo ang 5,000 pesos chalk allowance ng mga guro. Ayon yan kay Department of Education Secretary Juan Edgardo Sani Angara. Tiniyak ito ni Angara nang magsagawa ito ng inspeksyon sa ilang piling paaralan kasabay ng pagbubukas ng school year 2024 to 2025 kahapon. Bagamat may nasa 2% umano na hindi nakasabay sa pagbubukas ng klase dahil sa naging epekto ng nagdaang bagyong Karina at Habagat, maituturing pa rin umano na tagumpay ang opening of classes para sa kalihim. Una nang iniulat na batay sa datos ng DepEd, nasa 98% ng mga pampublikong paaralan sa buong bansa ang nakapagbukas na ng kanilang klase. Kasabay nito ay inihayag ni Angara na mas kinakailangan pa na palakasin ang blended learning para hindi maantala ang pag-aaral ng mga bata sa panahon gaya ng nagdaang kalamidad. Chalk allowance will be released very soon in time for opening. Yung talagang timing nun pagka bukas ng klase, may allowance sa si teacher para yung pangangailangan, yung pagkukulang dun sa kanyang classroom, pwede niyang
punan. Allowance will be 5,000 this year. For the first time, it's tax-free. Next year, under the law, it will be 10,000. So every teacher will receive that. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabumbero na lamang ho tayong 20 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon at update po tayo sa iba pang mga balita dito po sa ating programa o dito po sa Bombo Network News Noontime Edition. Suportado nitong si House Committee on Appropriations Chairman Zaldi Coh ng Ako Bicol Party List ang development agenda nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inilatag nito sa kanyang ikatlong State of the Nation address noon pong araw ho o nitong Hulyo 22. Sinabi nitong si Congressman Coh na bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sisiguraduhin nito ang paglalaanan ng kinakailangang pondo para huyan sa mga prioridad na inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyang diin ng mambabatas ang kahalagahan na mapunduhan ng mga proyekto at maging yung programa nitong si Pangulong Marcos upang maisakatuparan pa ito. Sinabi ng mambabatas na suportado nito ang legacy project nitong si Pangulong Ferdinand Marcos upang mapababa ang presyo ng bilihin, mapagandang serbisyong pangkalusugan, mapataas ang kalidad ng edukasyon at makapagtayo ng mga infrastruktura. Sinabi pa ng kongresista na ang pagpapabuti nitong existing medical facilities ay mahalaga rin para matugunan ang pangangailangan sa kalusugan ng ating mga mamayan. Kaya sisiguraduhin daw ng mambabatas na sapat ang nakalaang alokasyon na pondo para ho rito. Sinabi pa ng mambabatas na suportado rin nito ang Legacy Housing Project upang magkaroon ng maayos na matitirhan ang mga Pilipino. Nagpahayag din ng kumpiyansa ang mambabatas na maabot ng Administrasyon Marcos ang mga target nito. Samantala, naghain naman ng resolusyon si Senate Deputy Majority Leader J.B. Ejercito na humihimok sa Committee on Health and Demography na imbestigahan ang paglilipat ng sobrang pondo ng PhilHealth sa unprogrammed funds. Sinabi ng senador na hindi katanggap-tanggap para sa PhilHealth ang frontline agency sa pagpapatupad ng mga probisyon ng Universal Healthcare Act na magkaroon daw ng malaking halaga ng hindi nagamit na pondo. Binigyang diin pa ng mambabatas na ang labis na pondong ito ay maaaring makatulong ng malaki sa mas maraming mahihirap na pasyente. Dagdag pa ng senador na ang gobyerno sa pamamagitan daw ng PhilHealth ay dapat na mag-focus sa pagpapababa ng buwanang kontribusyon, pagsasakatuparan ng health packages at pagpapataas pa ng mga benepisyong pangkalusugan para sa lahat ng mga Pilipino. Samantala, isiniwalat naman mula sa datos ng Bureau of Treasury na ang hindi nagamit daw na subsidiya ng PhilHealth sa gobyerno ay umabot sa 27.1 billion pesos noon niyang taong 2021. 24 billion pesos naman noong taong 2022 at nasa 38.8 billion pesos noong nakalipas lamang na taon na may kabuuan po yan na halaga na 89.9 billion pesos. Noong Pebrero naman ng kasalukuyang taon, naglabas ng Circular Number 003-24 o 2024 ang Department of Finance na nagbabalangkas ng mga guidelines para yan sa pagsunod sa 2024 General Appropriations Act. Hinggil yan sa paglilipat ng mga fund balances ng government-owned and controlled corporations. Meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita mga kabombo, iminungkahi po ng Department of Education na magkaroon ng pasok sa araw ho ng Sabado. Sinabi nitong si Department of Education Secretary Sani Angara na ang Saturday classes ay para lamang sa mga paaralan na nagpaliban ho ng pagbubukas ng klase nitong Hulyo 29 o hindi po natuloy ang kanilang pagbubukas ng klase nitong Lunes o kahapon Hulyo 29. Layon daw ho ng Saturday class ay para makahabol ang mga mag-aaral o mga estudyante sa mga kanilang mga aralin at hindi mabitin ang school days na nakatakda sana sa school calendar ng school year 2024-2025.
Magugunit ang marami hong mga paaralan ang ipinagpaliban ng pasukan matapos nga masalanta ang kanilang mga paaralan sunod huyan noong nagdaan na malawakang pagbaha dulot po ng bagyong Karina at pinalakas pa ng hanging habagat. Samantala, umangat naman ang pwesto o ranggo ng Pilipinas sa Global Anti-Red Tape Ranking ng 2024. Ayon sa Anti-Red Tape Authority o ARTA na nasa pang-49 na ang pwesto ng Pilipinas base yan sa World Competitive Report ng International Institute for Management Development. Sa ulat na inilabas noong buwan ng Hunyo na sumasakop ito sa 67 na global economies at magsisilbi itong worldwide reference sa competitiveness ng economies, nakatulong ang ginagawa daw na pag-streamline o pagpapabilis at digitalization sa mga government services para maging mas competitive pa ang Pilipinas. Nagsagawa naman ng inspection si Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza sa mga tanggapan ng ahensya na una ng apektado sa malawakang pagbaha nitong nakalipas na linggo. Sa paglilibot ng opisyal, nangako itong tutulong ang Land Transportation Office Central Office sa mga field offices na naapektuhan ng mga pagbaha. Ilan sa mga tinungol nitong si Mendoza ay ang Land Transportation Office Cainta Extension Office dyan sa may probinsya po ng Rizal na nalubog sa tubig baha nitong nakalipas na linggo. At ang Land Transportation Office sa may San Mateo dyan pa rin sa may probinsya ng Rizal. Kasabay nito ay pinapatutukan ng hepe ng Land Transportation sa mga regional director ang pagsasaayos sa mga naapektuhang istruktura, mga kagamitan, mga dokumento at iba pa. Pinapatutukan din nito ang mga personnel na naapektuhan ng kalamidad upang maabutan sila ng tulong. Ang pagtitiyak ng opisyal na kahandaan ang tulong para sa mga personnel at mga field office ng Land Transportation na unang apektado ng mga pagbaha. Samantala, kumuha tayo ng mga karagdagang report mula naman sa lalawigan. Mga mangingisdang apektado ng oil spill sa may Limay, Bataan, naabutan na raw ng tulong ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 3. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng reports mula yan sa Bombo Radio Kawayan. Inihayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na naipamigay na ang tulong sa mga mangingisdang apektado ng fishing ban sa Limay, Bataan dahil sa oil spill. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Regional Director Wilfredo Cruz ng BFAR Region 3, sinabi niya na bagamat natapalan na ang leak sa lumubog na tanker na MT Terra Nova, ay ilang araw na rin itong tumagas kaya kumalat na sa lugar ang oil spill at maaring kumalat pa sa ibang bayan. Sa ngayon ay wala pa naman silang naitalang pinsala sa mga aquaculture sa kanilang pag-iikot sa Ground Zero. Dahil sa oil spill ay idineklara na ang fishing ban sa Limay, Bataan habang napag-uusapan na ng mga gobernador ng Pampanga, Bataan at Bulacan kasama ang BFAR at DNR ang contingency measures. Batay sa sensory evaluation ng BFAR, negative naman ang mga itinitindang isda sa mga wet market sa Bataan dahil sa wala silang naamoy na langis o hindi kontaminado ng langis ang mga ito. Nakatakda naman silang magsagawa ng laboratory tests upang matiyak na hindi kontaminado sa langis ang mga panindang isda na maaring magtagal ng 3 linggo bago makuha ang resulta. Batay sa pagtaya, aabot sa 38,000 na mangingisda ang maapektuhan kapag lumala ang oil spill kung saan 11,000 dito ay mula sa Bataan. Nagbabala naman ito sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon patungkol sa oil spill na tigilan na dahil nagdudulot ito ng takot sa publiko. Tiniyak niya na may mga ayudang maibibigay sa mga maapektuhan ng oil spill, pangunahin na ang mula sa DSWD at Cash for Work ng DOLE, habang ang BFAR ay nakahanda na rin ang kanilang pondo para sa mga bangka ng mga mangingisda na magagamit sa pagtanggal sa tumagas na langis. Limay po kasi ang unang nag-declare dahil ground zero siya. And upon the assessment na medyo lalawak po yung oil spill, so magpo-progress yan. So the other municipalities will follow to declare ban on fishing. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Oras natin, meron na lamang ho tayong 11 minuto bago sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon.
Pa tayo ng mga dagdag na mga developments sa ating pong balitaan. Isa po sa mga pambato ng Pilipinas sa boxing, ito hong si world boxer Carlo Paalam. Handang-handa na hong sumabak sa magiging laban. Ito ho'y gaganapin bukas, mga kabombo. Kasabay pa rin po yan na nagpapatuloy na Paris Olympics 2024. May nakuang exclusive report po dito ang Star FM Dagupan. Kondisyon at handang-handa ng sumabak ang isa sa mga pambato ng Pilipinas sa larangan ng boxing na si Carlo Paalam sa kanyang magiging laban bukas July 31 sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics. Makakalaban ni Paalam ang pambato naman ng Ireland na si Jude Gallagher para sa men's 57kg boxing prelims round of 16. Sa naging panayam ng Story FM Dagupan kay Elmer Pamisa, ang nagsisilbing coach nito, nakita niya umano na naging maganda ang training at kondisyon ni Paalam kung saan nagtulong-tulong lahat ng boxing coaches para sa ensayo. Siyempre kasi araw-araw kami magkasama, saka nakikita ko talagang dinagdagan na natin kung anong mga dapat natin idadagdag kami mga coaches. Sa mga kasamahan ko, kung anong may share nila sa kay Carlo, lahat po kami nagtulong-tulungan kung ano bang kulang ni Carlo. Kaya araw-araw po, habang wala pa po yung laban niya, medyo inano po namin, binibigay namin sa kanya yung mga itong gagawin niya. Lahat po kami mga coaches nandito. Dagdag pa nito na magkakaroon ng 2 laban si Paalam bago makasungkit ng medalya. Samantala naman, nagbigay ito ng pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta at nagdarasal para sa mga Pilipinong atleta na lumalaban para sa gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ilang war materials daw ng New People's Army nahukay doon sa may Negros Occidental. Alamin po natin ang detalye ng balitang yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Na-recover ng militar ang ilang high-powered firearms at ammunitions na nakalibing sa boundary ng lungsod ng San Carlos at bayan ng Salvador Benedicto at Calatrava sa lalawigan ng Negros Occidental. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel Arnel Caluwaga ng Commander ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army, ito ay bahagi ng kanilang isinasagawang focus military operations matapos na tinuro ng isa sa mga sumukong miyembro ng dismantled North Negros Front ng New People's Army or NPA. Nakaraan lamang ng sunod-sunod na sumuko ang 4 na mga rebelde na kabilang sa mga nakasasagupan ng militar sa barangay Pinapugasan, Escalante City. Sa tulong ng informant na residente sa lugar na tukoy kung saan nakalibing ang mga war materials na kinabibilangan ng 2 M14 rifle, isang M1 Garand rifle, isang 12-gauge shotgun at iba't ibang mga ammunitions o bala ng nasabing mga armas. Ayon kay Caluwaga, ng mga war materials ay pinaniniwala ang pag-aari ng mga remnants ng North Negros Front sa barangay Pinuwayan, Salvador Benedicto. Ito ay patunay na unti-unti nang nauubo sa mga miyembro ng rebeldeng grupo at inaasahan ng militar na ma-neutralize na ang lahat ng mga remnants. Ayon kay Caluwaga, na ang pinakamabisang opsyon para sa mga rebelde ay ang sumuko at mag-avail ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP at amnesty program ng gobyerno upang hindi na umabot pa sa gera kung saan may masasawi sa bahagi ng mga rebelde o tropa ng militar. Tri-boundary ng Calatrava, Don Salvador and San Carlos. It was corroborated doon sa revelation nung isa ka surrenderit. Nakuha nila yung high-powered firearms consisting of 1 Garand to M16 and 1 12-gauge na shotgun including mga assorted ammunition ng mga nasabing firearms. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo, Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Sa susunod po natin balita, mga kabombo, medyo maselan po ang nilalaman po nito. Nasa 5% ho ng mga kababaihan daw sa Central Visayas nakakaranas ho ng teenage pregnancy at nakakaalarma na ho ito batay po sa naging pahayag ng Population Commission and Development. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Cebu. Nasa 5% ng kababaihan sa Central Visayas ang nakaranas ng teenage pregnancy. Ayon sa ulatan ng opisyal ng Philippine Statistic Authority kung PSA 7. Nakakabahala ito
dahil mayroon ng 11,686 na kaso ng teenage pregnancy na naitala sa 7 highly urbanized na lungsod at lalawigan ng Central Visayas noong nakaraang taon kung 2022. Isang 7.4% na pagtaas mula noong nakaraang taon, kung saan noong 2021 mayroong 10,881 na kaso ang naitala. Sa panayam ng Bombo News Team kay Darlene Remolino, ang Assistant Regional Director ng Commission on Population 7, na dapat bigyan ng aksyon ang mga datos dahil kahit maliit ang pagtaas ay nakakaalarma ito. Sa kabuuan, nakapagtala ang Central Visayas ng 11,445 na kaso ng maagang pagbubuntis sa mga kababaihang nasa edad na 15 hanggang 19 anyos, habang nasa 241 naman ang kaso ng wala pang 15 anyos. Samantala, noong 2021, nakapagtala ang rehiyon ng 10,717 na kaso at 164 na kaso naman sa dalawang kategorya. Sa taong 2022, ang lalawigan ng Cebu ang may pinakamataas na kaso ng teenage pregnancy sa rehiyon, matapos makapagtala ng 5,106 na kaso. Sinundan ng Negros Oriental na mayroong 2,364 na kaso, ang Bohol na mayroong 1,625 na kaso, at Cebu City 1,504 na kaso. Nakapagtala naman ang Lapu-Lapu City ng 586 na teenage pregnancies, Mandawi City 475 cases, at ang Siquijor na may 116 na kaso. Kaya naman, nanawagan sila para sa pagtutulungang pagsisikap upang ipatupad ang diskarte ng naglalayong mapabuti ang kalusugan, kaligtasan at kagalingan ng mga kabataang babae. Among women 15 to 19 years old, na 241 nga below 15. Below 15, they are already getting pregnant and having children. Raise ang alarm. Health-wise, it is very dangerous for children to have children. And at the same time, it also threat po siya na if ever. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Alliance of Health Workers naman abay dismayado sa ikatlong sona ng Pangulo. Taas pondo sa departamento muling ipinanawagan sa pamahalaan. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Dagupan. Dismayado ang Alliance of Health Workers sa ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Robert Mendoza, ang presidente ng Alliance of Health Workers, ito'y matapos na hindi man lang nabanggit ng Pangulo ang tugon sa mga delay na sahod ng mga health workers. Aniya, bukod kasi sa mababang sahod ng mga ito, dumagdag pa ang kakulangan sa kagamitan na siyang dapat tutukan para sa kapakanan ng mga mamamayan. Binigyan din pa nito na 10% sa gross domestic product ay dapat otomatikong inilalaan sa Departamento ng Kalusugan malayo sa nangyari ngayon na tila ba'y mababawasan. Muli naman itong tinalakay ang patuloy na pag-alis sa mga health workers sa bansa, dala na rin ang mababang sahod at may tuturing na hindi makabubuhay kung sana lamang aniya ay itaas ang sahod sa mga health workers ay maaring manatili pa ang mga ito sa bansa kung saan ay malayo nilang makakasama ang kanilang mga pamilya. Matatandaan ay pinanawagan ng kanilang grupo ang maayos na sahod at dagdag benepisyo sa lahat ng nagtatrabaho sa sektor ng kalusugan kasabay ng kanyang naging pagdalo sa ikatlong sona ng Pangulo. Ngayong taon na ito na meron pong 308.3 billion ang budget ng kalusugan at nakita natin for 2025 ay nasa 297.6 billion. Sana hindi pa natin na-scrutinize yung budget for 2025. Ito yung natin worry kasi ang PhilHealth na ito, yung 90 billion na pinabalik doon sa ating National Treasury, contribution niya ng mga mamamayang Pilipino at dapat hindi ginagamit sa mga pang sariling proyekto or kasi hindi sagot ang universal health coverage po yung PhilHealth na pondo mismo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Oras natin 2 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabumbog ka Star Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata ay muli nais namin kayong imbitahan at anyayahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati ay pwede po ninyong subaybayan, pwede po ninyong i-follow ang atin pong mga 31 fully digitalized AM at mga FM station sa pamagitan po ng ating mga social media accounts. Meron po tayong Facebook page, pwede po kayong mag-subscribe dyan at mag-like. Andiyan po ang ating TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo Radio mobile application o Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store o kung hindi naman ay Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga estasyon sa probinsya, mga kabombo. Halimbawa, dyan po sa may bahagi po ng Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio General o Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, ang Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Istoryahan na tundugang ining may kantanan sa pag-question sang pila ka mga kooperatiba sa sining tuyo kung tani sini or ginaduso karon nga suspension sa public modernization program or public transport modernization program. Mga biyan, tiini bala mayara sa kantanan sa politika kag anong payag diri karon sa Iloilo City Traffic Management Unit. Check na to ng mga balita kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Bombo Jomar, alright, standby sa aton sining mga kabombo, 1 minuto na kaligad sa takna sining alauna driman sa aton sining pagpangalagada. Ang pila ka mga punto kagay nagin race diri sa Transport Alliance ano may kantanan sa sining pagpamalabag man sini nila sa pag-suspend sa public transport modernization program kay kulang taon kuno mayo man para sa ila kag ang problema iya hindi kay sa ila kag kung may problema giman kuno bululigan na lang ang pangitaon kag hatagan sang solusyon. Balikan ta si Bombo Jomar. Joms, please come back. Bombo Champ, dako karon nga palamungkutanon sa pila ka mga transport co-op diri sa syudad sa Iloilo kung anugid man bla ang rason sa mga senador nga nagdesisyon ini sila nga plano nga ipasuspend ang implementation sa public transport modernization program diri sa may pungsod Pilipinas nga tikon aton sa nga basihan pila naman ini siya katuig nga gina patuman diri karon sa may syudad sa Iloilo so sa sining pagtililipon sa mga kooperatiba under karon sa Western Visayas Alliance of Transport Co-op
Corporation Incorporated ti mga representative no sa mga kooperatiba ang nagpabutyag sa ila sinitagsa diri karon ka mga sentimento. Isa di ang Western Visayas no Transport Cooperative under ni kay Sir Boyet Parcon pero sa persona diri ni Hali Alcalde nga mong Vice President kamo ni siya nag-represent dito ang WBTC ti dumayari sa syudad kag probinsya ang operate sini Bombocham ti lakip suno sa natungdan nga if ever nga ma-suspend ini siya mapektuhan man no ang ila sini karon nga operation kag tuman ang pagkadismaya sang kooperatiba inline karon sa statement sang Senado no kun ni Senador Chis Escudero nga mong Senate President inline sa sining suspension. Suno sa natungdan dogin question niya diri nga ti kun amo ni tani ang nakita karon nga rason kag kun may mga anomalya tani una pa lang gin suspend na ini Bombocham sa paglantaw ganin nila kag dogin question diri ang subong kag do natabuan gid nga nagahilapit na ang eleksyon no nga do mo gid ni kuno ang chimpo nga gin timing nga nagahilapit ya karon ang 2025 midterm election diri Bombocham kay Sayla sini karon nya nga paginsindi do hindi pagit klaro no kun ano ang rason sa sining pagplano karon nga pag-suspend sa public transport modernization program diri Bombocham kag sa ila sining part bilang kooperatiba do kasubong dusubotong no ang pag-insindi nila karon kay una bes ang gobyerno man nagahambal nga isundo nila kun ano ang nagkadapat nga obrahon nga tiamo na nga mapaidalom sa kooperatiba agon nga maka-operate sila sa aton sining dalanon pero ti sa subong if ever nga maaprubahan ni President Marcos ado ka subong nga ti ginbawi naman ang statement no nga i-suspend naman ang operation diri Bombocham no ti sabahin karon sa mga kooperatiba alakip sa ila sini karon nga ginaparindugan ang ining pagpamatok sang public transport modernization program sang aton sini nga gobyerno diri Bombocham kay support man no ang natungdan nga kooperatiba sa upod man to nila nga naghambal nga ti kon may aragid man sang anomalya sa sulod sang kooperatiba so dapat matumod ina kag dra sila mag-take karon na sang ila sining lihok kung paano nga matap na ina siya nga korupsyon if ever kung may aragid man kag kung tani nga daw hindi lang bala pag generalize no ang pagpatigayon sa nga suspension kay ti sila siniya nga mga kooperatiba may mga ano man sila no may mga ginpa-plastar man diri kun anong mga kayuhan nga ginhatag nila sila sini karon nga mga empleyado Bombocham paribla nung kabahin sang statement rin ni Sir Hali Alcalde sang inisya ang nagpahayag. But in the entire world. Kami sa WBTC, kaupod man nga miyembro sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Incorporated, na dismayagid no sa mga pronouncement sang aton duha ka senador, si Senador Chis Escudero kag si Senator Tulfo regarding sa ilang desisyon nga pagpauntat sining aton nga ginatawag nga transport modernization program nga ini no sang una nga pangalan niya sini Public Utility Vehicle Modernization Program. Ini nga aton nga mga senador ara naman ini sila sang una pa nga mga administrasyon nga sang una pa nga langadaan nga nagapahinto hindi nagali ini sila magsugot nga sang una pa langadaan waay na ini sila nagkanta kag mag pamatok sini nga lihok sang aton nga gobyerno. Dapat man aton tandaan no nga
nag-agi na ang 3 ka tuig nga nakapungko ng aton bagong administrasyon sa panguna ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nga subong lang nga midterm election nga ang subong lang gid nila ini siya kaginsingganan nga ginapamatukan nila or magpagwa sila sang resolusyon nga magakan sila sining aton nga public transport modernization program. Ano ang ilang nga tinutuyo? Ginasiling nila tama inang ginasiling sa aton kay na nga si partner Winnie kung may ginasiling sila nga mga korupsyon, kung diin man diri nga aspeto sang sining programa, amo ila nga takiho nila. Hindi nga ang bilog nga programa nga ginumpisan pa naton sang nagligad nga 2017. Kami nga mga nag-comply sang sining nga sugo sang aton nga gobyerno, kami nag uye usay kami sang panahon nga ginsugo man sang aton nga gobyerno para i-implementar ining public modernization program nga ini. May nagasiling sila nga mayroon nga korupsyon dira sa aton nga mga supplier. Sang nagligad nga administrasyon may halos 38 ka mga accredited nga supplier nga gin-accredit sa aton nga gobyerno para pagapilian sang mga kooperatiba nga magabakal sang sining mga modernized nga mga jeepney. Aton nga mga lokal nga mga assemblers diin na sila. Diin ang ginasiling nila nga mga produkto nila nga barato. Hasta subong wala sila gyapon sang ipakita. Kay nga ang materials nga gamito nila, especially ang raw materials naton sa paghimo sa aton nga mga jeepney which is bakal, didto man nila gyapon importasyon sa China. So karon may mga assemblers kita nga ara na ang unit, kinahanglanon na naton. Tinga nga hindi kita nga mag-take risk no para nga makakuha sa amo sinang mga unit kay hasta sa bagong administrasyon subong waay gihapon sila sang ginpakita sa aton nga mga local assemblers. Diin na ang ginasiling ninyo nga mga prototype ninyo nga hasta subong wala man kamo gihapon. Kaya ang inyo gusto mangayo kamo sang pondo sa gobyerno para amo ang ipahimo ninyo no gastusan sang gobyerno ang implementasyon kag ang procurement sa mga raw materials gani nga gamiton para nga ipalapnag ining modernisasyon. Inyo nga programa, gobyerno ang inyo nga pautangon, tapos kamo ma-manufacture, kamo ma-income, amo nang gusto nyo nga matabo, no? That is why kita kami nga nagsunod lang kami sa programa sang gobyerno. Why kami nagpilit sini, in fact kami lang gani ang ginpilit sini nga i-comply namon ini siya. Anay subong kay na-comply na namon na ining aton nga duha ka senador, si Senador Chis Escudero kag si Senator Tolpo, no? Mapasabit lang kita sang resolusyon nga pauntaton ining aton public transport modernization program. Masakit sa amon tanan nga mga modernized transport operator sa bilog nga Pilipinas nga nagsunod sa programa sa aton nga gobyerno. No, nagapakita lang ini siya kung mag-amo sini nga ang leadership sa aton present nga gobyerno no wala sang ginatawag nga decisiveness. Wala sang panindugan sa statement nila nga gin-issue previously. Another thing is that this is also a backslash to our investors here that are investing for our modernized jeepney manufacturing in the country. It is because there is no decisiveness in terms of decisions, in terms of enticing these investors to come here in the Philippines and invest for this modernization program, and then all of a sudden by simply a mere Senate inquiry. No, somebody or someone from the Senate will simply say, I will recommend for the suspension of this public transport modernization program without even thoroughly examining and checking the manifestos, the details of this number of na batian si Hali Alcarte ang Vice President sa Western Visayas Transport Co-op diri po Butsam. So motong naitsindihan man ni Mr. Hali Alcarte ang napangwakal ya? Itsindihan niya kung anong ginapangwakal niya, Joms? Ti amo tong ginplastar niya mo, amo nang pagkinsindi niya. Okay. Bubutsam. Ito galibog ulo ko kung anong punto ya eh. Ti amo na gani ang isa to sa ginraise nila nga concern nga kung paano nga daw daso bla nga daw mo ni dayon ng desisyon kay last ano lang paano nagpadaso ang mga senador, namely Senate President Chis Escudero
and Senator Raffy Tulfo. Paano sila nagpadaso-daso abi unabes? Ginlay down ni Senator Francis Chis Escudero ang iya siniiya nga bad experience. Although salaman guro ang term ko nga gamiton nga bad experience, pero ang hindi iya pag-aprobar sa Public Utility Vehicle Modernization Program sadto sang inisya ang gobernador. Di ba may statement si Senator Chis Escudero, si Senate President Chis Escudero, nga there was a time sa inisya ang gobernador nga gindoso sa iyang Public Utility Vehicle Modernization Program, kag ang hambalya sinya do hindi ko na iya kumpormiyaw, kag daw hindi ina iya amangin maayo abi sa bahin sang transportasyon, no? Hindi man gid iya amo gitong pahayag ni Senate President Escudero, but ang hambalya sila niya, why not abi dito nyo anay implementar sa Davao? Kaya mga nagaduso ang ginduso ni ang Public Utility Vehicle Modernization Program during the time ni former President Rodrigo Duterte. No, kagang bata niya, Mayor Sinday Sara. Sinyati dito nyo anay duso sa Davao? Why pagani ito yung Davao? Tapos diri sakon karon as the governor, iduso nyo di sakon? Sinyati, why ganito sa Davao? Diri pa sakon? Kay nakita ni Senator Senate President Escudero nga wala matunan sang mayo. Ginduso lang para iyang para nga matigayon lang ining proyekto eh. Oh? Sa bahay naman ni Senator Raffy Tulfo, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga before pa man iya nga ringin senador si Tulfo, journalist ini siya. No? Ti ano bala kung journalist ka bumbo Jumaraw, ginatunan mo mga isyu nga ginatalakay mo. Now, sang ini siyang nagpungko as senador, makapilaya man ka bes ini banwa nga gin uskay baluskay, gin husisa, may kantanan sa mga isyu nga nagaputo sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kag kung hindi ako magsala, may pila na ni siya ka mga kooperatiba nga ginpauntat gani ang operasyon. Bangod sa mga korupsyon, bangod sa mga anomalya, kag wala iya sang pag-ininsindihan ay sa maing sang kooperatiba kag sang mga miyembro sini nila. Oh? So, ang padaso-daso sini iya nga punto do hindi siya mag-igo kag do wala ko sang suukan. Kag kung magambal naman si Mr. Hali Alcarte nga ano ini bangod sa pamulitika, kung magambal ikaw bangod sa pamulitika, paano mapiktuhan ang politika sinadri? Kay ipakalain ang administrasyon ni Duterte. Tiway naman si Duterte nagapungko sa bilang presidente. Ipakalain si Vice President Sara Duterte sa mga isyu palang gani iya may kantanan sa iya or sa iya sininga function as Vice President ni nakapanghilamos si VP Sara. Isyu sa DepEd di nakapanghilamos, iangot na pagin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kay lapit na lang eleksyon. Kung lapit na lang eleksyon, na-expecta ron natin yung mapagwapo ining mga re-electionist. Mapagwapo ini sila nga bisan tiko tadlungon nila para lamang nga maangko nila ang popularidad sa pumuluyo sa mga butante. So, hindi ko kakita anong punto ni Alcarte sa iya sining mga ginapangasal man. Oh? Sa aton sining mga kabumbo. Oh. Nga asang una wala sila nagapamatok na ini sila galing on the process of investigation paman lang mo. Kag sadto hindi man niya Senate President si Senator Chis. Oh? Now nagambal si Mr. Alcarte nga mayara kita sa 38 ka mga accredited suppliers kuno
nga nagadiga nga mayara sila sang modernized jeepney, pero hindi nila kuno baklon ang mga pisas, ang mga mga bakal kuno dito mangyapon sa China, orderon man kuno gyapon nila sa China. Tinga kuno hindi na lang kita mag-take sang risgo nga ang mga produkto halis China baklon ta na lang gali. Duwala na galango tapos napilitan lang sila nag-comply. Di ko napilitan ka mo mag-comply, dahil why ka mo nag-comply in the first place? No? Sa aton sinima kabumbo, gambal si Mr. Ali Arcarde nga masakit sa amon tanan kung masuspende kay madulaan kami palangabuyan. Tinano na lang to yang linibo nga mga driver, nga mga operator, nga wala na kapa consolidate kay hindi sila kasarang. Sang ginapangita sini iyang show money para ngamihin kabahin sa kooperatiba, paano na lang to sila iya? Ibaliwala ta na lang to? Ang insindihon tayang aton lang iya kaugalingon, aton lang iya interes? Mapiktuhan man kuno kay may mga investor kita nga naga-manufacture sa modernized sa jeep. May investor kita diri sa pungsod Pilipinas nga naga-manufacture sa modernized ka jeepney? May ara? Tiduwaay man? May investor kita nga naga-manufacture sa modernized jeepney diri sa pungsod Pilipinas? Sa aton sinima kabombo? You know what? Last time may issue sa kooperatiba sa Western Visayas Transport Cooperative. Atong nangin kabahin man gani isang issue to si Alcarde kay ginasukot siya sang mga operator to nga hindi na yaluyag nga magpa-consolidate or mangin kabahin sang ila sining kooperatiba kay why man sila ginadigahan sang mga dapat sini mahibaluan sini nila in terms of income sang kooperatiba. Ti why man ganito masabat? Ni Hali Arcarde sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung may anomalya, kuno dapat tumuron sang kooperatiba. Kaya nung ginhimo sang kooperatiba, kay may sadto may ara sang may complaint nga may korupsyon nga nagaklinabo sa ila kooperatiba. Alang-alang imbestigaran nila ko galingon sini nila. Sa aton sini magkabumbo. Kung kumagambal ikaw, Alcarde, Mr. Alcarde, nga hindi pang general sa suspension, taga diin kaya o taga Zimbabwe ka? Taga-Afrika kaya? Ari ka sa pungsod Pilipinas, masin lipat ka noy? Ang pamangkot sang kilala ko kang pamangkot kuman, what is the point? Anong ila nga point diri dia Jones? Kaya mo nang mo nang gin plastadre bumbusa pero sa paglantaw talaban-laban may mga basihan man ng mga senador ta, no? Hindi man siguro sila magidaso-daso kun way isang nakita karon nga anomalya bumbutsab do kasubong man isa kadamuon sang complaint nga nakalabot sa ila sini nga talatapan kag mismo sila si Senate President si Escudero na ginahambal nga ti ining Public Utility Vehicle Modernization Program subong iya ang tawag sini nila is Public Transport Modernization Program, wala iya matun-an sang maayo. No? Why labot nga why isang matun-an sang maayo gindali-dali lang ni Bombo Jumar. Kaya ang ginali lang ang ginali na santo kag ginatiliskopyo giring komisyon. Hindi kay mo ya magdinali-dali nga sa kada unit sang modernized na so-called modernized jeepney 30% ang komisyon da. Hindi kay mo ya magwaras para nga ma-implementar na. Ti pila lang na sang mga concern nga gin palabot no kasi sa kadamo sa mga problema nga na-encounter taman nga gin dala dere like sa sining mga operator man nga gin palabot dere nga
concern nga ting eventually kan ginkuhaan to ka show money pero duay man to paidalom sa co-op. Amo gani. Tapos ang gin-question ng kooperatiba tudlo nila sa Cooperative Development Authority? Sa CDA. Sang gipamangkot ang Cooperative Development Authority tinudlo nila sa LTFRB? Sang gintudlo sa LTFRB gipamangkot ang LTFRB. Ano kuno na within kuno sa kooperatiba na yung problema sila dapat sulbar sine ti kunti kagaguhan. Ti pila na ka mga concern nga ti basing iba nakalapot naman to sa Senado amo na nga na pang-consolidate nilang mga natipon nga mga problema diri sa dalom hasta nga nakalabot dito sa may ibabaw Bumbuchamp no. Ti sa bahin diri sang mga kooperatiba mo to na plastarta naman ang epekto sina sa ila sini nga mga personnel nga ti amo ning naga-operate subong no if ever nga kun masuspend gid man ang ining implementation sang public transport modernization program diri Bumbuchamp. So lakip sini on other hand ang statement man sa Iloilo City Traffic Management. Joms, butangi D. On the other hand, na para ko dito. None. Very good. Go. Do ano lang go kisado silent pero amugin man may digid man. Ang gintastad rin ni retired Colonel Oldarico Garbanzos dito man sa area sang nagtelepon ng mga kooperatiba. Kag idugang ko lang Jones pulo pa sinisagin sa pag-sawi sa imo nga matahom nga report na. Ang suspension sining public transport modernization program proposal pa malang ni nga nagwalak-walak na. Nga nagwalak-walak na sila diyo now. Gani kita propose pa lang Bumbuchamp. Sige, ano ang balabi ni ano ang bal ni Sir Garbanzo sabi bilang head sang Iloilo City Traffic Management Unit? In short, naga-support sila sa sa sining pagbatok man sa sa pag-suspend kay ti sa bahin diri karon sa syudad sang Iloilo diri nga ang katuyuan nga ti mangin modernize ang transportation. At the same time, do medyo huol masiguro sila kay pila man to ka binulan tong pagtuon nila sa LPTRP in line sa sining kapag pagsulod sa modernization program sa aton sining nga gobyerno tapos sa taen gali if ever kun mapermahan sa presidente ngati masuspend man nang gali no ang ining implementation sang transport modernization program adri sa may pungsod Pilipinas kag agree man siya nga kun permahan gid man tani exempted lang ang syudad sang Iloilo inline karon sa sining suspension Bumbuchamp. Ari si retired Colonel Garbanzos saya sining nga pahayag. Transportation management sang syudad ang Iloilo City naga-implement na ya sang iya nga enhanced LPTRP. Nag-resume na kami ya last May 27 and working with of course sa aton nga 14 ini ka kooperatiba kag duha ka korporasyon. Ang direksyon na biya sang syudad nga maging modernized no. Modernized mass transport no hindi iya nga magpabilin because ang amon nga target dire may vision kag mission ang Iloilo City nga maging premier city no number 3 premier city dire sa bilog nga Pilipinas. That is why nga ining panawagan sang aton nga transport cooperative kag corporation kung tani makabot ini kag matagaan sang atensyon no because kung ang suspension isuspend naton ini dako ini ang epekto hindi lang sa Iloilo City nga nagumpisa na kay nauna kami sa pag-implement sang amon nga LPTRP of course may epekto man ini sa naganegosyo sa transport particularly ining 14 kag ang 12 nga ari diri nga operate no sa syudad sang Iloilo City. So sa amon nami tani i-consider na gid lang nga ang i-exempted abi ang Iloilo City
kay kabudlay na magbalik-balik, no? Pag may momentum na nga ginaobra subong, in spite nga kung isa may mga ang commitment, no? Ang commitment sang kung isa hindi ma-deliver, pero ang amon nga mga request ginapamatian. So ang momentum ngayon dapat matayuyon. Ari nang aton yung mga transport nag-invest kag i-comply nila ini nga ang target sang city nga maging modernized mass transport by the year 2029. Ari kami diri para nga ipaluman, no, nga ang syudad nagasuporta sang sining nga drive kag panawagan sang aton nga transport kooperatiba. Nabatian si retired Colonel Odlarico Garbanzos, Bubutap. Siyempre ma-support na man lang ang Iloilo City Traffic Management Unit kay ang nagduso sa local public transport route plan City Council mo kagagin aprobahan ni Mayor Jerry Treñas ti alang-alang mga balabag na aron ng City Traffic Management Unit. Hindi balabang po, Jomar. Anyway, kung lang tawon ta, favorable ang mass transport. Kay kung maghambal ikaw nga mass transport, no, damo ang pasahero nga mag-cater niya. Ugaling, may problema kita dira. No? Mass transport, gihatagan na sa kaygayunan nga damo ang pasahero nga mag-cater. Pero, ang botado, hindi ko mahangpan. No? Kaya hindi man lang yan 1, 2, 3, 4, 5, madamo na kita sa nasalapuan nga nagareklamo may kantanan sa overloading. Last time to na-interview tatong isa sa mga nagpabutsyag sang iya siniiyang pahayag man. May kantanan sa overloading. Tapos ang sabat to sang ano ganing ang level up nga tawag sa konduktor? Pau. Pau. Ano na siya? Pau. Ano na siya gani? Public Assistance Officer. Passenger guro? Public. Public na. Public Assistant Officer. Officer. Okay. No, Public Assistant Officer. Ti sabat sa Public Assistant Officer to ya. Sige, ti ko nagutukan ka. Naog lang eh. For Diyos for Santo. Hindi. Dapat isa sa mga punto, Bombo Jomar, pila ang kapasidad sang minibus or modernized jeepney. Butang nato na B30. Kaya do, ever since mani-malay down kung pilagi ng full capacity sini. Granting for the sake of discussion, butang ta B30. No? Sa 30 nga ina, pwede pa maka-accommodate sang standing position. Di ba mo dyan? No? Sa standing passenger nga ina, pila ang pwede sa standing passenger. So 30 na ang nagapungko abi, butang tabi may pulo. No? Nga standing passenger. O galing kayang problema sa aton sinima kabombo, ang buta kon ginseminar, nakatuon, or whatsoever, may mga pagsulundan, SOP, sa bahin sang tagsaka kooperatiba, no? Nga mayara sang limit o seating capacity is only 30 ang standing position o standing passenger, maka-accommodate kita pulo, 40 public assistant officer, isa, driver, isa, 42 lang. Pero nagakalinabo, mientras tanto nga may espasyo pa, ginapasaka, hindi mo man niya mabaso ang mga commuter kay hingagaw, nagadali para nga hindi malate, tibisan gutok, kay ginpasaka mo. Di ba nagilot to siya, iti overloading, ang iya siningagwa karon mo Jomar, ti dira nga daan, madugay na ninyo nangin concern, problema, pero tigin address wala ni isang tagsa ka kooperatiba? Joms?
Ti amo nang kay ligad to dugin suspend mato nilang pauto. Daw 3 days suspension yatong gin panaog to, Pumutsam. Ang isa to sa gin explain nga kung nga nagakatabo ini during rush hour tapos may mga pasahero kunong iba do ginapangwahig pang kamot sang pau ang konduktor bla agod nga ti makasaka lang sa modernized bus kaya tinagahingaga pero to kinuhay kuno sa istorya dalom taytay na nga taob tubig Joms magamuna tiya mo nang gin plus started to Bumbutsam inline karon sa sining concern nga pag cater sa mga pasahero pero ti ag isa to sa punto nga kung paano nga dapat araman sige hapon ang ang pagpaumod sang mga public assistant officer sa ila sini nga pasahero Bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Jomar Villa. No? Basig libog ulo nyo nga nakamba ko nga istorya sa dalong taytay nga taob. Pwede pa kamo kay istorya na sa dalong sang taytay kung taob Bombo Melao. Imposible na, di ba? Tingnan mo na. Makamba ka nga pinalagpat na lang na mo. Wala mo taob na. Ra ka pa mo sa dalong sang taytay nga istorya. Tito mo amo manablang nga rasonan sa nga public assistant officer nga ti ginwahig nila kung gamo. Ay! Moriones di kagulangan, no? Anyway, sa aton siniya nga mga kabombo, maayogin man tani nga mayara kita sang pag-modernize or mangin moderno ang means of transportation sini naton. No? Kay ti, siyempre, nagaligad iya ang tiyempo, nagakadapat nga mag-cope up man ang mga bagay-bagay sa aton sini nga palibot. Kag bangod man iya nga nagadamo nagikita diri sa syudad sa nga Iloilo, ti kinahanglan man naton nga mangin ma-modernize naman ang aton sini nga panggawi. Katulad abisang sini mga modernized jeepney. Maayo kung tani ning tinutuyo niya kung sa maayo lang sa aton sini mga kabombo o galing kay ginintrahan sang mga tawo ngang interes lang sini nilang ila iya nga luyag sa guron, hindi kay interes iya sa nga kadaman. Nga mong labing mga apektado, ti kunti intonses sa iya sinigagwa sa aton sini mga kabombo. Kag sa mga kooperatiba, proposal pa ba lang to? Dayon yun yung hibi. Dayon yung wawaw. Kag sa mga nagapamangkot, pala Bumbutsam, din ka na yan nagkakuha sa informasyon man, nga 30% komisyon. Di ba last time may eleksyon sa mga nagkalain-lain siniya nga kooperatiba? No? Dumduman nyo to nga may eleksyon tapos dito man to nagtribukahong pila ka mga isyo. Ang mga nagulusbo nga isyo, although ginatingwaan ko nga matanan-tanan ko, pero ang nahaklo ko pa lang nga amo gali na kanamit. Kung opisyal kaya Bombo Umel? No? Pagkabati ko ganido. Siling ko, pagkabati ko nga muni gali kung opisyal kasang kooperatiba. Do, madraft na ko dyan sa resignation letter ko mo. Sunod na lang ko sa kooperatiba kaga. Ang ngita tato sang migo ka para nga mag-opisyal sa kooperatiba kay puwerte gali. Kanami gali isang pangabuhi ay ahay gali. Kaya makon mo kada yun 30% ka mong bumel. 2.5 million. Pilang 30% sa 2.5 million. Pagwa na nga aton sining mahiwagang calculator sa aton sining mga kabumbo. 2.5 million ang iya sining 30%. Ang 10% ni 30. Okay. 750,000. Kada unit for example, why man ta may ginatumod nga partikular nga kooperatiba, may isabi ka kooperatiba.
ngang napartiniser sila nga unit is 180. Tisinto sintaman kasi tisinto 50 mil. O, times 180, abi na, bumumel ang 750 mo. Eragoy, pila na nakabilog, kamay naman. 135 million! My goodness. Oh. Tigali ka na tribukahon na mangita naman sila sa babagi para nga malipdan pero amo nang nagaklinabo. Sa tonsin makabumbo. Kita nyo. Oh. Kita nyo nagdamo English ni Mr. Hali Arcarde sa pag-explikar ya kung anong nagapangindikin siya nga i-suspend. Ay, sos Maria Kagusip Urokan, no? Oy, Urokan, ha? Mayos ang buhay mo. May product sticker na. Basta nag-angkol lang sa tanang nga bumbo promo title. Sarang ina, nga magiging proof of purchase sa swerte sa palengke ng Bumbo Radio at Star FM. Hulog na ka mo, ha? Hulog ka mo. May dropboxes kita dres dalong sa istasyon. Kag sa palibot sa syudad sa Iloilo. Sa Plazo, sa Queen Bank branches, may ara kita. Florete Pawn Shop, mga branches sa syudad, may ara kita dropbox dira. Pagbalik naton manuwadugang ang mga balita kag impormasyon sa bumuhanay sa udto istoryahan ta. Mayor Jerry Treñas ginpathag nga nagmayo na kunong relasyon nila sa CAP manager kag bao si Mayor na yawan gid pangita sa 190 million pesos nga budgeto para sa Iloilo International Airport. Kag ang Schools Division of Iloilo mag-deploy kuno sang dugang or masubra pa iya 100 ka mga manunundo. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panundumoras. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko.
I-on ng signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simpleng pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo.
Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya.
Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa 1 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Si Mayor kuno kagang ka manager ti mayuhay ng ila sining relasyon. Kagang alkalde ba nayawan gid sang pangita sang 190 milyones pesos nga budget para sa Iloilo International Airport to. I-check tabi ang linya ni Bombo Angel lakip na sinadri karon isa man sa mga natalakay naton iyang issue kagapon ang kakulang sang numero sa mga manunudlo. Yang Schools Division of Iloilo maga-deploy sang masobra isa kagatos nga mga manunudlo para iyang makaparan ang kakulangan sang mga manunudlo diri sa bahin karon sang syudad kag Subuman probinsya sang Iloilo sa bahin sa probinsya sang Iloilo sa aton sining mga kauturan. Standby kamo kay plastar naton inang mga dalagko sining mga balita kag impormasyon sa aton man sinipline iyang pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. I-check man naton later on sa aton sining pagpangalagad. Pero may kantanan sa natabo blaw kon maabtan tani karon duha ka estudyante na bungguan sa pick-up samtang nagatabok sa pedestrian lane sa diversion road. Yung pamangkot sini pedestrian lane dapat tawo na dira hatagan gid sang ligwa sila dira ang tawo nga nagatabok sa pedestrian lane. Pero magluwas sina dapat maging responsable man ang nagatabok sa pedestrian lane, hindi kumo kay sa pedestrian lane ka nagatabok, no? Magtanga ka na lang yan kag hindi kay mo mangin attentive abi, no? Sa aton sini makabumbong ati tabok ka sa pedestrian lane pero sa cellphone ka man nimo nagatulok. Anyway, istoryanta na karon sa aton sining pagpangalagad. Check on Ice Bombo Angel Gel sa report. Please come in. Linpat Hagdri Bombot Sham Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga ayuhay na inslas subong or ang relasyon nila sa Civil Aviation Authority Bombot Sham matapos nag-isad to naghimo ini sang recommendation nga pagpahalin sang OICC kag mga opisyalis mismo sa Iloilo International Airport. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas, iyaging pahayag nga doon nag-uptick na sa sila subong ang Civil Aviation Authority of the Philippines Region 6. Umpisa nga sangging question ini sila kung diin nagkadto ang 190 million pesos nga budget para sa rehabilitation sa Iloilo International Airport. Madugduman sabto nga ti ang ining ginhimo man sa alkalde nga ti pagpasar sa resolusyon sa bahin sang Infrastructure Committee sa Regional Development Council nga nagaayo sa Office of the President na islan ang mga officers sang kaap kag Iloilo International Airport. No, sa alkalde, kung wala nila follow up kung sa diin nagkadto ang kwarta nga tigin budget sa rehabilitation, wala ini nabalaan kung diin nagkadto kag tinaayawan gid ini sila sang locate sa akon naayawan sila sang locate sang 190 million pesos. Kag di isang nagsugod na ko ng procurement process sang pangita ang pondo, iabi nila sa bahin sang RDC okay na ang kwarta, okay na ang proseso, pero tindo medyo damo pato kuno sang whereas tong sabat sang kaap kung diin ang kwarta Bombot Sham. Kag di sa subong ining rason sa to abi kung nangakit man si Mayor na wala kuno or naglain ni iya nga pag-perception sa bahin sang kaap kaga Iloilo International Airport. Una, wala ni sila naghahatag sa update sa dito sa privatization sa airport. Ikaduha, wala sila nag-attend sang meeting Bombot Sham sa RDC. Sa subong, ining PPC o kon ang privatization sang airport, ginalauman nga matapos na ang procurement process o na ang proseso sa first quarter next year kag amo ang pag-proceed para sa privatization. Kag aside diri sa Villar Group, nagapropose man diri or interesado man ang Voices Group at the same time ang Mega World ni kuno Bombot Sham, pero ti sa mga additional flights naman iya
ginalauman pagdili ang may interesado kuno sa subong ang direct flight naman iya from Iloilo to pakadto South Korea diri sa Iloilo do kanta man do from the scratch from lang in sa Bombocham pag interesado pa man lang ini sila ang Isaka Airline Company Bombocham. Pamatyan ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. So DOTR, I think really for them to proceed with the PPP with haste. No, I know that there are time schedules that should be followed under the PPP law, but kinahanglan siguro strictohon ta na lang para as announced by them by the first quarter of next year matapos na yung privatization process. Happy man ko, interesado ang Villar. Of course, Villar Group has the OPS, original proponent status, but may duwa nga interesado pa gid ang Cebu, ang Aboitiz, and Mega World. So, whoever gets it, I think will try to do a good job in the Iloilo Airport. May isa nga ginatulod nga may araman ko ng traffic amo ni ang Korea. Tembot ko if there's someone who will be interested, ako usually they start with chartered flights, no, parang once a week, twice a week, depende sa market. Once nga ma-develop na. Doon may isa ka budget airlines nga Korean. 190 nga iyato ni Senator Grace na pasulod sa budget ng DOTR, masulod na sa aircon, ang tawag nila air coolers, no? Na para sa mga dagko na bilang aircon. Ikadua, isla nila ang pila ka escalator kay guba na gid. Ako kung mapamanila ako kisa ang andar kung kisa wala, no? So I have to take the elevators and kayo na iban mga CR. Kung pila pang iya masudlan. Pero I will have to talk to them. If we did not follow it up, medyo di na takabalo kundi nagkanto 190, no? Kaya bala mo magsulod na. Usually lamsama na sa department. Muna ipangita ginto ni Senator Grace kundi na nagkanto ang 192 kay para ginto sa aton sa Iloilo. Nakita na nila and according sa CAAP, kinahanglan pa sila kuno may MOA together with DOTR. When I talked to the Secretary of DOTR, ni Secretary Bautista, why na kinahanglan sa MOA? No? Just proceed with the implementation. Kaya mo man na, anyway, follow up on talang permi kay te. Amogin man na gakatabo sa budget kung kisa. Ang abal sa Cebu Pacific, if they add more flights, then the airport will be operating 20 hours a day. So, meaning may mga flights ka na sa aga. If you add more international flights, why man kaso na kung ready aton nga airport, no? Mayor, so far the last time na medyo may issue to sa CAAP, sir, ang relationship. So far, sir, okay naman? Or okay na, amtik na sila. Tinangakig lang ko. Kaya ang 190 na dula, Hindi nga si Senator Frank, si Secretary Nars, ako, si Senator Grace, tingwa nga makaibutang nga muna nga pundo para gintani sa syudad. And nasugdan na nila ang procurement process pag pangita naton sang diin. Di na itong pundo, kasan o lang bala nakibot kita nga daw abinaton nga okay na to. Di daw may kita tayo nangita amo man pag siling nila primero hindi nila makitaan kundiin.
Pero subong do okay naman na. Kay sino ba all gintago ang 190 milyones aw? Sa kaap ni ko na bang WhatsApp, medyo nabudlayan kasi. Sa baol sang kaap. Sus. Amo na bla, Iloilo Airport of International Standards. Lakip gali sa international standards nga guba ang elevator, guba ang escalator, pangsot ang CR, lupasinsa sa mga nagapanyaga na o nagakaon. Dala bala na sa talaksan sa of international standards? Amo na gani nga dugi na question man sang Kag Iloilo Airport of International Standards sa Paang? Ano kay mo yara katos tunga sang Afrika nga Sus Maria ka gusi po. Si kulang ang purungkuan ba mo sami tapos subong do ginakuan pa nga daan nga may additional nga mga international flights by October ni sa mas mangin crowded na ni kag kung hindi ni makatagan abi nga pa ang daan ng area pong siya bisa ano pa nakatamo ang flight kung madamo ang nagareklamo basta hindi nakapasar sa international standard pong siya. All right. Ini si Bombo Angel Pachilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Ti kaya rin ng 190 milyones pesos kabay pa kunong problema dira. Makayo na sa bahin karon sa Iloilo Airport. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sa nga pagpangalagan padayon lang kamo sa pagupod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa aton sa mga social media platforms sa Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App kag syempre sa aton sa mga radio dial 837 kHz sa inyo sa mga radyo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine ini si Bombo Chama Blanco Hoover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments.
Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Sa Nice, France, ang 1975. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, hello, and happy Thursday mga kabombo. This is Tita Regine. Yara na naman kita para sa kahapon lamang program Another Day to be thankful of and just to be grateful. Even sa mga medyo hindi manami ang mga circumstansya, pero hindi bala, we have to be grateful in all circumstances. So no reason para nga magburingot kita dira. Kaya nagaburingot, nagalaway. Anyway, welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Tuesday, 30th of July, 2024. And again, hindi kita magburingot, kundi nga mag-smile kita, magatuto kita sa mga istorya nga aton nga ma-encounter sa sininga hapon. And who knows, basi through these stories, matandog kita, as in, diri kita makakuha sa mga inspirations, hindi bala, so that ka mo mandira, no? You would be also empowered and motivated. Nga magpadalaman, mag-share man sa inyong mga kasaysayan. So if you are ready with your stories, you email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can still write it down and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, pwede man madulong personal diri sa Sky City Tower. Anyway, I hope nga kalabanan sa inyo dira. You already had your lunch, ang iban.
nga wala pa naka-lunch, kabay nga ang only reason is that wala pa time para nga mag-lunch. Not because nga wala sang inog lunch. Alright. Ano na nga ito nga bahanan para sa inyo, and this is from Cookie Zamora. Ikaw na kaya? Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka, at nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di Cookie Zamora, ikaw na kaya? Who knows, ikaw na, ano? Ang aton nga next, nga malawagan, nga aton nga winner. So all you have to do is just share your story diri sa KLP. It is now 19 minutes after 2 o'clock. And sa mga ara na din nga mga friends naton, sa mga iba nga naghingagaw, thank you, Gid, and welcome again sa KLP. First story for this afternoon is from Lola Sang Mandurriao. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kung sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo, kung sa mga nagipamati, Inday, tuguti ako sa pagpabutyag sang tawhanon ko nga balatyagon.
Inday 82 anyos na ako kag isa nakabalo sa sulod sang 12 na katuig. Nagmasakit ang bana ko sa balatian niya stage 4 cancer sa sigarilyo. Isa ka bulan siya sa ICU, naubos ang amon kwarta. Mapisan, mabuot ang akon bana. Palangga gid niya ako. Nadula siya sa kalibutan, bisan pitik o malain nga tinaga, wala gid ako kabati sa iya. May 3 kami ka anak, kag mami kag daddy, ang amon nga tawganay. May nabilin kami nga jutay nga duta, nga amo ang ginatindugan sang amon nga balay, bale 636 square meters. Kay ang 3 namon ka anak, may pangabuhi na, gani, ginbaligya ako ang amo nga duta kag ginpartida sa 4 ka parte, ang kwarta sa atubang sang abogado. Ang akong parte, kay ang hinablos sang bana ko, may 1 ka ektarya nga duta, kag bakante. Nagbakal ako bale 300 square meters. Patindugan namon balay nga 3. Ang 130 square meters, amo ang ginpatindugan ko sang ako nga balay, bale 50 by 30 ang kadakuon. May 2 ka kwarto, sala, dining, kag kusina. Ang 170 square meters, ginpatindugan sang 2 ko kaapo, nga bata sang 1 ko ka bata nga lalaki. 5 na iya bata, 4 ka lalaki, kag bugtong ang babae. May bana kag 1 ka anak. Kay daw mapagsik pa ako sa edad nga 69, nag-obra ako na anay sa hinablos sang bana ko bilang caretaker sa iya nga property. Kay ang akon lote kag balay, ginhatag ko sa bugtong ko nga apo. Akon ginpahimuan sa abogado para wala may magamo. Pero, sa nag-edad na ako 80, medyo maluya na ang tuhod ko. Sa lote nga tambi sang akong balay, nagbakal naman ako sang bale 100 square meters. Kaya nagpatindog ako sang akong kaugalingon nga kwarto, tapik sa balay ko nga una. May puwerta lang, masulod sa ila, bale 10 square meters ang sangkad, kag 30 square meters ang laba. May kaugalingon ako nga CR kag banyo. Inday, tungod sang pagpalangga sang bana ko, tubtub subong, wala siya madula sa akon kasing-kasing. Tubtub sang 1 ka gabi, nagdamgo ako sa iya. Gani nakabugtaw ako. Tino hindi na ako makatulog. Ginbuksan ko ang radyo sa 1 ka estasyon, kay amulan na ang bukas ng estasyon kung kagabiho na. Tama-tama ang ilagi na drama parte sa problema sa pangabuhi, kay nagapangayo sang laygay. Kung matapos drama, may malaygay 1 ka lalaki. Nakibot gid ako, kay daw tingog sang akon bana ang ako nabatian. Gulpi ako nagbangon. Nagatulo ang akon luha. Hambal ko, Daddy, ikaw bala ina? Tubtub nakatapos siya laygay, nagatululagay lang akon luha sa kahidlaw sa pinalangga ko nga bana, nga daw nagsulod ang iya espiritu sa amo nga tawo. Dako gid ang akon handom nga makita siya. Gani, ginpatay kong akon huya sa pagtawag sa iya nga ginaobrahan sa pagmamangkot kung diin ko makita atong naglaygay. Maayo, kay wala man niya ako ginbalibaran. Siling niya, taga Maria Clara, kag isa siya ka negosyante sang uling, kag 1 ka balo. Sa handom ko nga makita siya, ginupod ko ang akon apo. Nagsakay kami sa taxi, agud pangitaon siya. Samtang nagabiyahe kami, nagapangamuyo ako. Diyos ko, ubayi man kami, nga makita ko inang tawo, nga ara sa iya ang pagkatawo sang pinalangga ko nga bana, nga ara siya sa imo ginharian na. Kag sa bulig sang pagtuytoy sang Ginoo, wala kami nabudlayan. Sa pag-abot namon sa mga lugar, may nakita ako nga tawo nga nagatindog sa may balkon. Maayong hapon, siling ko. Sino nagabaligya diri uling? Nagayom siya nga nanaog kag nagpalapit sa amon, kag siling niya. Nga mabakal ka mo uling? Kag sa liwat, nabatian ko naman ang tingog sa akon bana nga halin sa iya nga pagkatawo. To tinuslok ang akon kasing-kasing. Daw hakson ko siya, kag paliguan sa madamo nga halok sa sobra ko nga kahidlaw sa akon nga bana.
Gani, bisa nagakulurog ang akong lawas, wala ko nalipatan ang akong dignidad. Ginantos ko na lang ang akong balatyagon, kag namangkot ako. Tagpila ang uling mo. Nagihom siya nga namangkot. Nga nagagatong ka man uling? Oo, kung magluto ako sang pagkaon, sang 3 ko kaido. Din pa ka mo naghalin, hambal niya. Sabat ko, sa Mandurriao. Siling niya, aba, malayo pagali, dali, mga pikitaanay. Hambal ko, salamat gid, pero wala ako nagainom kape. Sambal niya, anong gusto mo? Kay mabakal ako. Siguro hindi na lang. Kaya nagalikaw ako nga basi, hindi ko maantusan pamati ang iatingog, basi hindi ko na makontrol ang akong balatyagon, kag mahakos ko siya. Siling ko, tagpila ang uling mo. Sabat niya, tag 550, pero ihatag ko lang sa imo, sa 500. Kag nagkadto siya sa bodega sang iya uling, kag iya na lang ginkarga sa amon ginsakyan. Kag dinuhol ko sa iya ang akong bayad. Kag ari gali ang akong cell number. Kag siya, kay ara man ang bata niya nga babae, saling niya, ihatag man gani ang akong nga cellphone number. Tawag-tawag ka lang diri sa akon, ha? Sa malakat na kami, inuyatan niya ang akong kamot, nga naghambal. Halong, ha? Sus, do kinumos ang akong kasing-kasing. Ano ni nagsulod ba lang espiritu sang bana ko sa iya? Kaya ang ugali sang bana ko, ante siya maghalin pakadto sa obra, mahalok siya, dalahambal, halong kadiha. Dumalumpat ako sa taxi, kag hakson siya, pero nagtulo na lang ang akong luha. Siling sang apo ko, Lola, nagahibi ka? Siling ko wala napuling lang ako. Pag-abot ko sa balay, siling ko sa mga apo ko, si lolo ninyo sa pagkatawo sang manug-uling, pareho gid sila tingog kag ugali. Kag sugod sadto, nagatawag siya. Kumusta ka na? Tidugay ako kasabat, kay tingog naman sang bana ko ang nabatian ko. Kag nag-hello naman siya, kag nagsabat ako. Okay man? Kag siling niya, kung maubos ang uling mo, kadto ka lang di ha? Kag permi na siya, nagapanawag. Ti, nalipay man ako, kay mabatian ko naman ang tingog sang pinalangga ko nga bana. Pero pinamangkot ko siya. Siling ko, pila imo edad? Siling niya, 76. Abaw, hambal ko. Amugid na ang edad sang bana ko, sang napatay siya. Pero ako iya, subong 82. Gambal niya, pero doon di makita si tsura mong edad mo kay katahom sa imo, mistisa ka. Siling ko, pero sige lang, tawag lang ako nga manang mo, kay magulang ako sa imo. Kag nagkadlaw siya. Kag isa ka bes, nga mainit pasadto ang panahon, nagtawag siya. Bal niya, do kainit subong, mga halo-halo ta. Siling ko diin. Siling yan, lang sa molo, sa isa ka fast food chain. So, doon nalipay man ako. Siling ko, sige, makadto ako da. Gani, hinagad ko ang apo ko nga lalaki, 19 years old. Siling ko, updi ako, mga halo-halo ta sa molo. Gani, naglakat kami. Sang dito na kami sa molo, nagtawag ako sa iya. Siling ko, ari na kami. Kag nagsabat siya, lapit na ko. Gani, nagsulod na lang kami sa Kalanan. Nangita kami bakante nga lamesa. Kag wala magdugay, nag-abot siya. Hambal niya, dali, ma-order ta kung ano pa ang gusto mo. Sabat ko, ikaw lang. Bisan ano lang da. So hinagad niya ang apo ko, dali, ma-order ta. Kay ikaw pili kung anong paborito ni lola mo. Sa nakatapos sila order, nagbalik siya kag nagpungko sa luyo ko. Iya ako inagbayan. Ginpalapit niya ang iya ulo sa guya ko kag ginkuhaan niya kani litrato. Kag nagabot ang amon order. Abaw, hambal ko kadamo man sina.
Nagkadlaw siya. Bal niya, kung hindi ito maubos, dalhunin niyo pa uli. Kag samtang nga nagakaon kami, nagring ang iya cellphone. Kag iya ginsabat. Tingog sang babae ang ako nabatian. Diin ka! Hambat sang babae. Sabat niya, Ari, nagapamahaw. Tiyambal mo, manukot ka. Basang bae. Siling niya, oo gani, tapos ko pamahaw. Sinupod mo da. Kag hinatag niya ang cellphone sa akon. Siling ko, sino ni? Sabat niya, girlfriend niya. Nga akig. Ginpagasto mo siya da? Manuguba ka sang relasyon na mga 3 na katuig ang amon relasyon. Sabat ko, ay, sorry, wala ko ya kabalo nga may asawa na siya gali. Pinatay niya ang cellphone. Hinatagod sa iya ang cellphone. Siling ko, sino to? Akig ang asawa mo. Bal niya, wala ko ya asawa. Tagadiin siya. Ah, nagapangga mo. Bal niya sa lapasa, kadaaga, nagapaninda siya sa super, kaya nagkakadto siya sa akon. Nagadala pagkaon. Siling ko, pila edad niya? Habal niya, 45. May bana, pero bulagay sila. Ti, amba ko nga hindi mo na lang ipakasal, kay balo ka man. Bal niya, hindi pwede. Basta kasado ka, hindi ka kapakasal. Sala sa Diyos. Sambal ko, ti, pero nagapakasala man ka mo gihapon. Permi siya nagatawag sa akon, inday. Ti ako, nagatawag man sa iya. Pero, nag-text ang babae sa akon. Hambal niya, move on ka na, kay ginainto ka lang niya sang peke ninyo, nga gugma. Untati na ang panawag sa iya, kay ginaawat mo lang ang obra niya. Kay sining karon, kung magtawag ako, hindi na ako makakontakt sa iya. Gipatanaw ko sa apo ko. Hambal niya, ay lola, nakablock ang cellphone mo. 2 ka adlaw ko nga sulit-sulit, nga tawag, wala gid. Kinulbaan ako, base ano ang natabo sa iya, gani na matud ako, nga kaduan siya. Nagpadulong ako sa apo ko, nga secret agent. Siling ko, kung hindi gani ako kapauli, diri mo lang ako pangitaon, ha? Kag nakibot siya, sa nakita ako. Hambal niya, sinupod mo. Hambal ko, wala, ako lang. Siling niya, nagalakat kang, wala ka upod. Makadanlog ka gani, ha? Siling ko, nagkadto ako diri, kay 2 ka adlaw ang panawag ko, wala ka gasabat, kay galigin block mo ako. Pero abi ko, basi anong natabo sa imo. Pero kay okay ka man, mapauli na ako. Mahakos siya tani, pero naglikaw ako. Pero inuyatan niya ako sa kamot. Hambal niya, pungko wala anay, kay ituad ako sa imo. Ano ay hanang ituad siya? Excited ka mo ay. Para balikan natin mga kabombo, ang iniya kasaysayan diri sa ato ni Lola sa Mandurriao, 82 anyos, ha? Pero doon na fall sa isa ka tao, 76 years old, bangod sa iya tingog, according sa iya, sa ugali. Sa sininga tao, nga daw na numbalik gid, nagbalik buhi ang iya bana, nga napatay na sa katauhan sa sininga tao. So ano, ang iyang gintuad sa kay Lola? Hibalo nato ni mga kabombo sa ato yung pagpanumbalik. It is now 2:34 in the afternoon. Kaupod ninyo sa gihapon, si Tita Regine. Ini ang KLP. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro salin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Balik kita diri sa KLP mga kabombo, so diri na kita sa park, no? Nga ginkaduan niya gid kiti way na nagasabat, gigin block na galing iyang number. So nagadtuto siya no to check kung bala okay ang lalaki. So pag-abot to, basta nakipungko bala anay. Kay may ituad ako sa imo. Siling sa lalaki. Nagtulog siya diri sa akon, duha ka gabi. Ti, ano ang mahimo sa maluya nga sulog, sa mabakod nga munga, nga gusto mapakupa. Wala. Sa duha ka gabi, nga ari diri siya, ubos gid ang puwersa ko. Daw dunot ako nga saging. Wala gid nabilin ang ata ko. Inday inuyatan niya ang akon kamot. Ginwakli ko siya, dumahbi siya. Abi mo, nagamuha na gani ako sa pangabuhi ko. Siling ko nga ang magamuhan ka, nga ginaagawan ka sa mga babae, bata tigulang. Ako, ginpalangga ko ikaw, kay ara sa imo, ang tanan ko nga handumanan sa pinalangga ko nga bana. Maayo lang to, kaya wala mo pa maguba ang virginity ko. Aba? So nagkadlaw siya, siling niya, sa pilalang kadlaw kung magbaskog na ako. Ay, siling ko hindi na. Mapaalam na ako sa imo. Ang imo na lang nga litrato nga ginahulid ko, kag amo ang ginahalok-halukan ko bilang ikaw. Di mapauli na ko, kabay nga magmalipayon ka mga duha. Hambal niya, hindi anay, dili ka lang panyaga, kay nagluto tong hinablos ko. Danaluoy man ako sa iya, so iya ako gintabid pakadto sa ilakalanan. Nagyuhom ang iya hinablos sa akon. Siling niya dali na manyaga ta. Siling ko din ang imo asawa. Pamangkot ko sa hinablos niya. Hambal niya, wala ako asawa. Nga siling ko pila ng edad mo? Sabat niya 45. Tingaway ka ng asawa. Hambal ko. Mabudlay mga buhi. Nakita ko kay nanay ang kabudlay. Maayo lang kay solo. Or maayo lang solo, kay kaugalingon mo lang ang intindihon mo. Ti, ambal ko, wala ka nahisa kay tiyoy mo, damo ang nagabuang sa iya. Nagkadlaw siya. Sige kaon na. Kagrabe ang care niya sa akon, halos ubuso niya tampok ang tanan niya sudan. Sambal niya, mainom ka soft drinks? Siling ko wala, ako iya nagainom soft drinks, tubi lang. So nakatapos kami kaon, ambal niya, ta, mapahuway ta anay, tulog anay. Kagiya ako ginahakos-hakos. Maayo lang, nag-ring ang cellphone ko. Kagsansabton ko, ang akong gali hinablos. Manang, kadtui ako anay di sa kondo ko, kay may papirmahan ako sa imo. Kaya ang atong anay nga bank book, sa rural nga joint account naton, hindi ako ka-withdraw kung wala mo pirma. Yan ba ko, makadto ako dira. Ay, salamat. Napalayo ako sa sulay. Maayo, nga wala ako pa matilawan ang saging. Basi hindi ako katulog mong panumdum. Sina sa kahidlaw, mawadaan ka nagid kusog kung duha na kami, nga ginadumog mo, hambal ko.
Gani paalam, mahal ko. Hambal ko, nga nagatulo ang akon luha. Kabay nga magmalipayon ka mo, tubtubsan mo. Pero ako, bisan masakit, palangga ko man ikaw gihapon. Kay ara sa imo ang tanan ko nga handumanan sa pinalangga ko nga bana. Palihog tawgi ako taxi anay kay malakat na ako. Kagiya man ako gintawgan taxi. Antes ako nagsaka sa taxi, do maguba ang kasing-kasing ko nga naghalok sa iya. Kay ang buhi ko nga bana, ang madula naman. Nagabalikid pa ako sa iya, nga nagatululagay ang luha ko. Kung wala lang ako nahuya sa taxi driver, manguy-nguy gid ako. Tubtub nakaabot ako sa kondo, do hindi na ako makatikang. Maayo lang, kay nakita ako sa security guard. Iya ako ginalalayan, tubtub sa unit sa akong hinablos. Sa pagsulod ko, nadiparahan niya nga nagapalang-harok ang mata ko. Na anong mata mo, hambal niya. Siling ko, kinagat, sang subay. Nagpungko ako sa lamesa sa diin na hamtang ang anom ka papel nga akon permahan. Karon lang na, ari kaon anay ice cream kag tinapay. Pagkatapos ko pirma, siling ko, mapauli na ako. Bal niya pa, way anay sa balay, idulong lang ako. Sa sobra ko nga dali, nalipatan ko ang cellphone ko sa kondo. Bale, duha pa kaadlaw niya nga gindulong sa akon. Sa pag-abot ko sa balay, diretso ako sa akon kwarto. Sa nakita ko ang litrato, pinulot ko sa akon katre nga akon ginahulid adlaw-adlaw. Adlaw kagabi nga amo ang akon ginahalok-halukan. Kag kun matulog na ako, ginatungtong ko sa akon dughan. Kag daw buang ako, sige, matulog na kita. Kag wala ko gid mapunggan akon balatyagon. Nagatalangison ako. Tinulot ko ang litrato, kagalukan nga nagatululagay ang akon nga luha. Tubtob na nagnguy-nguy ako, kay daw mabuka ang dughan ko. Maluoy ka, hindi ako pagbayai, kay ikaw gid lang ang kalipay ko. Ang apo ko nga nakabati sa akon paghilibion, iya ako ginkaduan sa kwarto ko. Lola, anong natabo? Siling ko inday, wala na ang buhi ninyo nga lolo. Wala na, may palangga siya nga iban. Bag niya, Lola, tama na, basi hasta si lolo magkalisod. Kaysa napatay si lolo, nalipong ka man, tungod sa inyo ang pagpalanggaanay. Kag subong, ano naman? Ari kami nga nagapalangga sa imo. Pero inday, wala na siya. Bilang lolo ninyo, hambal ko, hindi ko na siya maangkon. Tungod wala ko man ginlikom sa tanan ko nga pamilya, parte sini nga tawo, gani wala gid ako ginbayaan sang akon apo. Tubtob ako natulugan, nga nakatungtong ang litrato sa akon dughan. Sang manyapo na kami, ila ako ginpukaw. Lola, manyapo na ta. Siling ko hindi ako magkaon. Tama na, hambal nila. Dulaan na siya sa imo kaisipan bilang si lolo. Kay kung magmasakit ka, kadlawan kanila. Kagang apo ko nga 5 ka tuig, may dala nga pinggan. Hambal niya, Lola, hungitan ko ikaw, kay kung mapatay ka, wala ako pangayuan, 10 ka pesos. Kag nagkinadlaw sila tanan. Pero isa ka adlaw, nadula ang litrato sa akon katre. Pangita ko nga pangita, kay base sa linggo na palid lang, pero wala ko gid makita. Kagamo man ang pagsulod sang apo ko, nga permi ko ginasugo, pinamangkot ko siya, sino ang nagkuha sang litrato. Sabat niya, ambot, pero nagakadlaw siya. Gani, naakig ako, nagsinggit ako. Kung hindi gani ninyo pag-iuli ang kudak, sunugon ko ang balay. Sang pagkabati isang iban ko nga apo nga didto sa balkon, kay waluin ni tanan ang akon apo, nga nagadto sa akon nga nagahilibion ako, ila ako ginhakos. Tama na, Lola. Kung ano ganing matabo sa imo, mahuramintado gid ako. Pag naghambal ang isa, sino patsyon mo? Hambal niya, ay susa, kadamo sa lamok, langaw, subay diri, susunod sa kwarto. Ano, Lola? Ubuson ko gid patay. Kag nagkinadlaw na lang sila, pati ako nga nagatulo ang luha, nakakadlaw man.
Pero dugay nagsulod naman atong apo ko nga 5 ka tuig, bit-bit niya ang litrato. Bal niya, Lola, ari si Lolo, may dako nga chocolate. Siling nila, tani madula na inang litrato para nga malimtan mo na siya. Siling ko, maluoy ka mo, hindi ninyo pagbuhaton ina, kung gusto ninyo nga maglawig pa ang kabuhi ko. Kay amo lang na ang kalipay ko sa tawo nga ara sa iya ang akon handumanan sa lolo ninyo. Tiho o Lola, lipat ka nga alas 6 na, hindi bala nga mga di na ta? Oo gani, pero hindi ko pa makaya magsugod, kito hindi patadlong ang kaisipan ko, kamo lang anay sugod. Kay Inday, ugali namon nga kada alas 6 ang hapon, tingob kami nga nagarosaryo. Pero ako, kung alas 9 ang gabi, nagaupod pa ako sa bombo pangadi, amuman pag alas 3 ang kaagahon. Nagapangaupod naman ako pangadi, kay dira lang ako nagakuha sa ako nga puwersa sa pagpangayo bulig sa mahal nga Diyos. Sa tanan ko nga problema, ilabi na gid sa problema, sa pagpanumdum sa akon balatyagon, sa isa ka tawo nga katulad gid sa bana ko, pero hindi ko siya lubos mangin akon, kay may kaagaw. Gani, siling sa mga apo ko, tama na Lola, kay basi ano pa ang matabo sa imo. Tiisabdon ko sila, kung mapatay ako, tabuon ko gid, nga nagapangalipay sila, kag mortohon. Ti makadlaw na lang sila. Inday, tungod sang kaluoy sa mga apo ko, hambal nila, ano abi, kung mangita kami sang ibang lolo, nga wala kakaagaw sa iyang pagpalangga, siling ko, hindi na, kung hindi magpareho kay lolo ninyo. Hindi bala sa napatay si lolo ninyo, damo ang nagkagusto sa akon, pero wala ko sila ginsapak, kay wala sa ila ang pagkatawo ni lolo ninyo. Pero subong nga daw ara ang espiritu ni lolo ninyo, ganito tubuhi ako, palanggaon ko siya gihapon. Bisan sa handurawon ko lang siya, kay may iban pa nga nagapanag-iya sa iya. Hindi ko man sila paggamuhon. Kag tungod hindi ko na mabatian ang tingog niya sa cellphone, bisan kung sa radyo na lang, malipay na ako. Kaysa gihapon, mabatian ko ang tingog niya, nga daw tingogid sang pinalangga ko nga bana. Inday tama bala ining ginahimo ko sa akong kaugalingon, kay tubtubuhi ako, siya lang ang palanggaon ko. Te sige lang, bahala na ang Diyos sa akon kapalaran. Kung kaisa ginapadamgo ako sa akon bana, mami tama na, magkalipay ka man, permi ko gid ikaw bantayan. Inday Regine, amo ini ang masubo ko nga kabuhi. Madamo nga salamat sang pag-antos mo basa sa sulat ko. Madamo sala, kay do hindi ko na makita ang pagsulat nga nagatulo ang akong nga luha. Tubtob na lang diri ang tagpadala. Lola, sang Mandurriao. Well, Lola, thank you so much, Gid. Doon tsakto man ang imo nga mga apo. Enough na. Tama na. Kabalo ka, Gid, what is reality? And what is not, di ba? Reality versus fantasy. No? Budlay na basi kung disbintahaan ikaw. Hindi manami. What if, for example, abi, nakita mo, no, ang tingog, ang iban pagid nga mga qualities sa isa ka lalaki abi no, not in particular sa inang lalaki subong na doon nahahulugan gid sang imong buot. For example abi, may lain ulo pero ara ang tingog ara ang qualities sang imong bana, would you fall for that person? Hindi ay, di bala? So enough na. May picture ka man, hanggang picture ka na lang, pero mas manami, gid man, ngati wala na ang picture, para nga, hindi ka na, no, nagay pa, ka-dwell sa sinang mga possibilities, nga mangin ka mo, or inang hope, no, ngati, mangin ka mo, because ti kabalo ka man, no, nga, he is not free anymore, kag, though, hindi man siya manami, no, nga i-insister mo gid, ang imo nga, kaugalingon. So, tama na. Bisan hanggang boses na lang, okay na. And you keep on praying.
nga maka-get over with ka sa sinang imo nga ginabatsyag. Anyway, that's okay, tawo lang kita kag nagabatsyag kita no sa mga nanarisari nga mga balatsyagon. Thank you so much sa imo lola sa Mandurriao sa imo pag-share diri sa imo nga istorya. It's exactly 3 o'clock. What about your own story? Please share ang imo man kaugalingon nga istorya and let us enjoy your story. Paki-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulatan na padala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, si Tuyang Ermitanya. Magasunod after kay Tuyang ang Provincial Jail, and after that is Dear Diary. Balik kayo kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.